Þá það Marta Ernstdóttir sem að sest í stólinn hraðasti hlaupari Íslandssögunar. Allt saman í bóði Origo, þar sem þú færð umhverfisvænni fartölur frá Lenovo. Bæði þetta orkusparandi búnaður og svo eru Lenovo skjáir með blágeislavörð sem verðar augun og gerir þeir kleift að vinna lengur, það sem við viljum öll. Aftur á Mörtu, hún setti Íslandsmetin í 5.000 metrum, 10.000 metrum, hálfu marathoni og heilu marathoni. Og þessi met standa ennþá. Og það nokkuð öruglega. Þessi met er ekkit grín. Marta fór til dæmis 5 kilometrana undir 16 mínútum. Ímyndu ykkur það, ef eitthvað markmið er að fara undir 30 eða 25 eða 20. Nei, Marta fór undir 16 mínútum. Hún fór hálft marathon á 1 klukkutíma, 11 mínútum og 40 sekundum. En hversu hratt er það eiginlega? Það er pace upp á 3.23 eða tæplega 18 km hraði. Þeir eru vonandi að gera eitthvað grein fyrir þessu. Marta var og er grjóthörð en þegar var upp á sitt besta var aðstæða til hlaupa engan veginn jafn góð og hún er í dag. Æfingar út í hálkunni og snjónum, engin íþróttahöll, valla lyftingasalur, engir íþróttastyrkir, háskólanám, vinna og barnsburður. Allt mótaði þetta þó fyrsta maraþonkeppanda sem við höfum átt á Ólympíuleikunum. Í þessum þætti förum við yfir feril Mörtu, púlsþjálfun, mjólkusýrumælingar, hvernig skal koma í veg fyrir offþjálfun, egoið, að gera það sem maður vill og hvernig ISI kom í veg fyrir að Marta keppti á Ólympíuleikunum þrátt fyrir að ná lágmarki í þremur greinum. Þessi þáttur er í boði eftirfarandi aðila. Eirberg er með allt sem íþróttahugur þinn gerðist. Svo sannarlega one stop shop til þess að rýma á ensku fyrir alla þá sem lifa hinum heilbrigða lífstíl. Rakatæki, lofthreinsitæki, nuddbyssur, nuddrúlur, kompressionfatnaður og snjallur. Svo má skipta hinn íslensku þjóðu upp í tvo hluta, þeir sem telja að blása hárið á sér sé hluti af heilbrigðum lífstíl og þeir sem telja ekki hluti af heilbrigðum lífstíl. Hvort sem þú kýst, þá Eirberg að sjálfsögðu með gott úrval af hárblásurum. Fjölskyldufyrirtækið Beautelspacker framleiðir hágæða ávaxta og grænmetissafa úr maximum lífrænum hráefnum. Við framleiðslu safana eru engin notarnarefni, ensím eða önnur aukaefni notuð og þeim er öllum tapað á vistvænar endurnýtanlegar glerflöskur. Rauðrófusafin og eplaatikið er mjög vinsalt frá þeim til að hreinsa líkamann, epla ónæmiskerfið og stuðla af eitrun líkamanns. Hið próteinríka, íslenska og sívinsala íslenska afurð. Ísei skýr styður þennan þátt. Grípið með ykkur skýr skvísurnar frá Ísei skýr, hvert sem þið farið, þær eru handtagar, bragðgóðar, próteinríkar og skráargats mertar því þetta er meinholt. Svo náttúrulega ekkert betra en að hlusta á hana þátt með ískaldan eplatopp, sifillið. Toppur er framlendur samkvæmt ítrustigæðakröfum því ef þú ætlar að gera eitthvað, gerðu það vel. Toppur án bragðefna, eplatoppur og límónu og sítrónutoppur er vörlína topps. Kolsýrður og frískandi í dós eða plasti, þitt er valið. Þá komið að Mörtu, takk fyrir að hlusta, takk fyrir að followa podcastið á Spotify og subscribe í podcast appinu. Ef þú ert ekki búin að því, þá þakka ég samt fyrir að þú hafir hugsað að gera það, en komst samt að þeir niðurstöðu að þú nefnti því ekki. Marta Ernstdóttir, gjörið þið svo vel. Marta Ernstdóttir, vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir það. Hvernig hefur það þessa dag? Bara, þokkalegt og gott öðruti. Já, nokkalega, þú hjólaðir enga. Já. Ötul, talsmaður hreyfingar. Já, og má segja það. Hreyfti alla tíð. Já, já. Nú ert þú fremsti langhlaupari Íslendinga enn þann dag í dag með Íslandsmet sem standa í langhlaupum og já, ég veit nú ekki hvenær maður byrjar að skilgreina eitthvað sem langhlaup eftir vegalengdum, kannski förum við það eins og eftir. Já. En þú hefur alla tíð hreyfti svolítið mikið og það er ansi mikilvægt að byrja að byggja þetta úthald ungur, maður býr að því alla ævi. Varst þú ekki svolítið ötul við það á þínum yngri árum? Já, sko, ég var bara badn út að leika mér. Ég byrja ekki að æfa einhverju skipulega íþrótti fyrir ég var 16 ára. Já, sem þetta er kannski örlítið sent í rassinn gripið fyrir einhvern sem vill byggja þetta jú, úthaldur. Jú, maður hefði kannski hvað veit maður vilja byrja fyrr en ég byrja að æfa sund. Já. 16 ára og var það gull í því nokkur ár. En fram að því, varstu eins og þú segir að bara krekki út að leika, veist, ekkit engar skipulega íþróttir í neittinni. Og ekkit að hjóla neitt sérstaklega að hlaupa? Nei, bara út að hlaupa í, þú veist, skilurðu. Bara á gleðinni? Stofiskalega leikaði eitthvað alveg, skilurðu. Bara okay. Krakkar út að leika sér, skilurðu, það er bara þannig. Þannig að má rekja árangu þinn í langklubum til stofiskaleiksins? Já, allavega örglega ekki skemmt fyrir. Hann skemmt ekki fyrir. En af hverju ferði í sund? Bara svona, innan gæslega bara tilhjulun ekki tilhjulun, ég bara einhvern veginn var eitthvað að leika mér í sundi, var að horfa á einhverju æfingu og hérna kom þjálfum að spyrum hvað þetta að æfa og ég bara, já, og fór að æfa. Ok, og þannig að... Svona hefur allt verið hjá mér einhvern veginn. Það bara gerðist? Já, bara gerðist. Einmitt, og þegar þú varst að spyrum hérna rétt á að byrjaðum að taka upp, hérna, af hverju ég var að
taka upp þessi hlaðvörp. Maður einhvern veginn hefur ekki alveg skýringun á því, sko, en maður einhvern veginn bara byrjar að vinna út frá því sem maður hefur. Já, stundum eru svona, veist, ég trú ekki endala tilvílanir, kannski bara að maður litur eitthvað, ég veit ekki. Af hverju endar ekki sem áreikskona í sundi en frekar en hlaupinu? Það lá örugglega bara ekki eins vel fyrir mér að synda eins og hlaupa, mentalega. Og hvenær áttur það á því að hlaupin eru svona físilegri kostur? Ég byrjaði að huga mennta að byrja því að keppa. Fyrsta hlaupið þetta er bara keppni? Já. Ok. Það sko, þetta var þannig að ég var út að eitthvað reyða mig og hérna, var að taka eitthvað endasprett hérna við hérna, þáverandi kærasta og já, ok, ég stakk hann af og það var eitthvað þjálfari sem sá mig og spyrir mig hvað til því kepp og ég sagði bara já, hún fór í kefti. Ok, og í hverju keftiru? Á bikarkeppni 3, 800 og 1500. Já, 800 og 1500. Mm-hmm. Það er þessi hérna svona hérna brautarlaup, er ekki? Já. Og þú byrja þá í þessum styttri vegalengdum? Já, þannig sko, jú, byrja þarna. Fólk á hann til að standa sig ágætlega í þessum 800, 1500 eða styttri greinum og lengja síðan eftir sem líður á ferilin. Er það ekki það sem gerist þér? Já, það gerist oft þannig. Og hvernig vegnaði þér í styttri vegalengdum? Allt í lagi, sko. Ég tók mig til og vann 1500, svona. Þannig að þá alveg bara, já, ok, kannski getur maður hlaupið. Þannig að ég fór bara að hlaupa, æfa. Ok, og byrjar að fókusa... En heldur þú þessum fókus á 1500 eða ferður strax yfir Nei, í lengdina? Nei, þetta var allt svolítið losalegt. Ég fór eiginlega strax eftir það, þá var ég að klára stúdent, sko. Fór þá strax til Danmörkur, gerist aðstoðþjálfari í sundi. Já, ok. Og var ekkit að æfa þar, var með einhverja beinhunabólgu, þannig ég var bara eitthvað þar að, eitthvað. Og svo kom ég heim og byrja að æfa, veistu, og þá... Æ, þú veist, þá bara einhvern veginn bara rúla þetta bara áfram og svo smám saman fór ég lengra og lengra. Já, lítill svona ásetningur þannig, þú varst ekkert með drauminn um ólympíuleikana eða neitt svolítið. Nei, það er ekki hug. Bara alveg róleg. Ég bara pælt ekki í því. Ok, en hvað með eins og þú fer þarna út að þjálfa sund, þú veist, ég meina, hvað ertu gömul þarna? Þannig, það er tvítug. Tvítug? Já. Og ferillin þinn sem hlaupari er ekki eins og hafin þá? Nei. Það þekki nú... Ég kefti bara þarna um sumarið og svo fór ég bara út og var aðstoðþjálfari hjá íslenskum sundþjálfara, Guðmundi Harðarsinni í Danmörku og var alltaf með beinunbólgu af því að var bara fæturnir þoldið ekki þannig og var þá bara og svo kom ég heim og þá byrjaði ég bara að hlaupa æfa og svo verði ég reyndar fljótlega ólétt og eignast barn þannig að ég raunir að fóðu ég geta æfa neitt á þannig síða á fullu fyrir en bara 24 Hvað áform varstu með fyrir sjálfa þig? Langaði að starfa við eitthvað eða gera eitthvað? Það virtist ekki vera að hérna, sjá fram á að ætlaðar ólympíuleika eða að vera afreks íþróttakona? Nei, manstu eftir ekki eða þá, spóla sko. Þangað tilbaka? Var það bara að vera sundþjálfari eða langaði að gera eitthvað? Já, mér langaði sundþjálfari. Svo eins og Martana í mínu lífi þá datt ég inn og endaði í sjúkarþjálfun, þú veist. Að því veist áhugi á hreyfingu, áhugi á heilsu sem að byrja þá, sko. Já, fór í sjúkarþjálfun og lærði það, skilur við. Þetta er svolítið svona eins og ég get stundum verið. Okay. Bara, já, datt inn á það. Ok, og ef við svo spólum að því að þú byrjar þarna að æfa, mm-hmm. ertu reynda líka að vera ólétt? Já. Ertu búin að lengi þarna upp í 10 kilometrana eða svo leis? Þú þarf ég að bakka aftur, það var svolítið lans, já, sjáðu til. Já, nú reynir á þig, sko. Já, herðu, ok, ég, hérna, jú, ég var svona aðeins kannski verið að hlaupa 3000 þarna. Já. Svo fór ég einhvern tímann, já, ég tók það til fyrsta Reykjavíkurmaraþoninu. Bara fyrsta sem var haldið? Yes. Það er 1984? 84. Já. Ok. Það var þetta fyrsta sumar sem að ég, og þá hljóp ég 7 km eða 8 km eitthvað. Já, ok, það var í bóðið að hlaupa þá eða. Gekk mér bara mjög vel, já. Já, ég meni það var svona eiginlega skemmti skokkið. Já. Það voru 250 þáttengundur held ég fyrsta marathon, er ekki ekki marathon. Já, einmitt. Já, þetta er 1984, þannig já. Þú ert fætt 64, þú ert bara nákvæmlega 20. Já, ég er 20, já. Ok, og mm-hmm. þarna lítur nú að vera, byrja svona, komin einhver grunnur á því að þú ættir að gerast hlaupari? Jú, þá fyrst langaði mig að fara hlaupa, skilur við, mm-hmm. en svo fyrir til Danmörkur, mm-hmm. og en langaði að vera sundþjálfari. Svo langaði að vera sjúkraþjálfari. Já, svo ok, já, sjúkraþjálfari. Nei, svo bara kom badn. Já. Og hérna, og þá fór ég svona að finna alveg, jú, aðeinslega að hlaupa, jú, ég ætla að setja orkuna í þetta, fara að hlaupa. Okay. Og þá fór ég að æfa í raun og fullu. Ok, og það er eftir barnsburð? Já. Einmitt. Hvernig fer það? Og í skóla, sem er alltaf algjört rugl, sko. Já, það. Já, það var í háskóla og erum með barn og voru að æfa. Já, það er svolítið rugl. Hvernig gekk þetta þá? Var þetta bara, þú veist, takk þetta á hörkunni eða? Já, aðeins og mikið.
Já, það ekki sniðut, mælgi með því. En að æfa hlaup er náttúrulega svolítið þægilegt. Þú veist, þú getur farið út í hádeginu. Algjörlega. Skilur, þannig að þú veist, já, maður bara svona púslaði þessu saman. Og varstu þá svolítið að hlaupa ein? Já, já, með vinkunni minni og eitthvað svona. Já, meira bara eftir já. Þínu eigin skipulagi. Já, já, nei, nei, ég var komið tíma. Með þjálfara þá, þá var ég komið með Gunnar Pála. Gunnar Pál sem þjálfara. Ok. Held ég. Jú, ég komið með Gunnar Pál sem þjálfara þá eftir að ég, ég mani þetta núna. Eftir að ég búin að eignast son minn sem heitir Darri, að þá fór ég og talaði við Gunnar Pál hvort hann vildi vera þjálfara minn. Ok. Og hann bara, já, já, og þá byrjaði ég svona þjálfa skipulega. Fyrir þá hlustendur sem ekki þekkja, þá Gunnar Páll, hann búin að þjálfa þrjá ólympíufara. Það þig, Kára Stein og Anindu Hinriks. Já, það passar. Og marga aðra, hann hefur komið hérna, Þorbergur Ingi og Hlynur Andrisson aðeins áður en hann fótti bandaríkjana. Þannig þetta er svona einn okkar farsalasti hlaupaþjálfari. Já, ekki spurning. Hann, þið fóru svolítið saman í gegnum ferilinni, þekki? Jú, algjörlega. Hvað heldur þú að hver bara ég fæði til þess að skilgreina hvað finnst þér eins og maður þurfa að hafa A til þess að ná langt í íþróttum og B til þess að ná langt í langhlaupum? Hvað einkennir góðan íþróttamann og hvað einkennir síðan góðan langhlaupara? Hvað talar maður að ná langt í íþróttum? Þú mátt eiginlega bara skilgreina aðeins með mér hérna. Ég meina ég ætla að sé ekki bara ná sínum markmiðum eða ná langt innan mögulega landsins augljóslega ef einhver segir heyrðu ég fór á ólympíuleikana í maraþoni þá held ég að séum flestir sammála að það þykir að ná langt í sinni íþrótt. Já. Þú sagðir hvað þarf að vera góður íþróttamaður tennara, og svo hvað þarf til að vera góður langhlaupari. Til að góður langhlaupari. Já, ok. Já, til að góður íþróttamaður. Já, þú veist, það er náttúrulega umræðin sko þetta er náttúrulega breyst gríðilega frá því að ég byrja skilur. Þegar ég að byrja þá var rosalega fáar konur sem að held áfram í íþróttum eftir að eignast barn, þá veist það næstu annarri hendi skilur, það var ekkit eitthvað sem að þannig veist, á þeim tíma þegar ég veist, þá erum við ekkit að fá inn að styrki eða neitt svoleið skilur veist, ég náði eins og niður ólympilámarki tvisar, ég fekk enga styrki þannig að ég var ekkit að pæli því hvort ég fengi styrki eða ekki, ég bara gerði þetta maður bara vann sína vinnu, sáum sína fjölskyldu og æði. Já, vel þú varst að ná ólympíulámarki Já. Og nýttir það ekki einu sinni. Eða sem sagt, nýta þá meina ég að fara á ólympíuleikana. Jú, ég meina það voru ekki styrkir í bóði, skilurðu. Þannig að það var bara ekki hægt fyrir þig. Nei, ég meina þú þurftir að vera held í topp 20 eitthvað, skilur, þetta hefur breyst sem betur fyrir svo miklu, miklu meira heldur en það var. Og það er ekki droslega langt síðan að veist, það var ekki í bóði styrkir eins og er sem betur fyrir í dag. Ég meina hugsaði bara að það eru sko hvað voru fjórir aðla sem fóru núna til Tokyo 2020 já. Sem að náðu ólympíu lágmarki. Ég held að var enginn sem náði ólympíu lágmarkinu ákvað að fara ekki. Nei, en það sem ég er reyna að segja er að þú veist að hvað þarf til að búi til góðan íþróttamann, það hefur breyst svo rosalega mikið hvernig þegar við vorum hérna áður fyrr að þú veist þá vorum við rosalega mikið gert á sjálf sko. Síðan kemur tímabil það sem er byrja að styrka íþróttamennina og þeir ná vissum árangri, en svo fyrir við að byrja okkur sama við hvað er gerst erlendis, þá erum við ekki að gera enn sem er heldur nóg. Fyrst, það er engin þjálfarar hérna þeimis á launum almennum, fyrst. Þú getur ekki lifa á þeim launum og þú sérst ekki lifan til að hátt, þá lifið þú ekki á þessum launum, sérstaklega ekki að þú ætlar að fara með íþróttamanninn í æfingabúið, fara með hann á mót og alls konar svona. Þannig að það er eitt vantar eitt, ég er tala frjálsar núna, þar vantar rosalega mikið að þjálfarar séu að fá, íþróttamenn mættu að fá miklu meiri styrki til að geta færið í íþróttum og líka bara, ekki bara þú ert orðinn góður, heldur bara þú veist þú ert, þú veist, á leiðinni skilur, að komast þér á mót og eitthvað svona, það er erfitt eða þú ert ekki orðinn og góður, þannig það er svona, það er margt gott, eða ég er ekki gagnrýn, það er margt gott vera að gera og er vera að bæta það, alls ekki, en eitt sem er mjög slæmt á Íslandi, sérstaklega Reykjavík, er aðstæðan sem okkur er boðið upp á. Þú veist það örgulega sjálfur að við erum aðna með frjálsíþróttahöll sem er, þú veist, hún var lokuð alveg rosalega mikið fyrst var náttúrulega COVID-drasl og síðan koma bara 6-7 vikur það sem er lokað því það er eitthvað Tölvuleikjamót, þetta grína, skilur þannig, þú veist, það búa, þú veist, þetta er náttúrulega ekki í boði. Nei. Síðan og því segir eitt að hérna var núna á ólympíuleikunum var við töl og var að tala við hvernig við getum haft bætt og veist, af hverju ekki margir íþróttamenn og bla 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 þetta og hérna það vera að ræða þetta skilurðu,
já, og svo er að tala mig, já, svo þurfum að hafa góða aðstöð og svona ymmið, þurfum að hafa góða aðstöð, og síðan næsta sem ég fæ SMS eða skeiti frá einum sem ég þekki einum frálsöðu þjálfa, það sem er að sína lokanir á höllinni núna á næstunni. Ymmið, við erum talandi um allum að fara að reyna að bæta aðstöðuna því að fyrir afreksfólki, hvað skilur. Ymmið. Veist. Fyrir svolítið gegn hvort þau eru þarna smá mótsakni að vera að horfa olimpíuleikan og vilja fá fleiri Íslendingar inn en hérna, þið fá ekki æfingastöðu næstu vikur út af Nei, út af því það er einhverjar lokanir og bababa, money, follow the money þetta er bara svolítið svona skilur Ok, þannig að þú myndir segja að þannig er þetta kannski að benda það að umgjörin er líka mikilvægt til þess að búa til góðan íþróttamann Að sjálfsögðu, þú veist, ég meina þú veist, ég er ekki að segja að sé ekki líka harka í því að geta farið út og tekið æfingar úti og da. En þú veist, þegar þú ert með rigningu, rok, frost og snjó og allt veist, og svo setur alla bara, já, nei, þú er bara frút. Ég meina það, við erum ekkert að fara byggja neitt upp með það. Hvernig var aðstæðan á þínum tíma? Ég meina, ég held að þú hafi farið töluvert meira út já, í hálku og snjó og hérna bara harðindi heldur en gert þeir í dag og nóg erfitt er þetta nú í dag. Sko. Já, já. Það var engin höll þá og við höfðum aðgangu í hérna undir Laugardalsvellinum og voru ykkur 60 metrar sem að langklaupar voru náttúrulega lítið sem eftir að nota. Ég er ekki grínast hérna liftingaklefin fyrir frjálsar Reykjavíku félagin var svona já þetta herbergi nú ekki rosa stórt. Ég hugsa að vera svipað þetta. Já það, fyrir alla frjálsir þetta. Já, já. Það var góð stemming þar, var gaman þar, skilur við. Þannig að, en, viðst, jú, við mig góðu, við notum tröppuna til eitthvað staðar og eitthvað svona form á laugavegin þegar var stundum fara að hita upp þar. Þegar Kringlan kom, þá vorum við á fimmtaskvöldum, þegar var búið að loka, þá vorum við þar undir. Þannig reyndi, í bílakjallarum? Já, þú veist, en stund, svo var ekkit verið að riðja gangstéttir eins og það er gert í dag. Þannig það var gert bara seint og síðan meiri, við vorum bara klofandi snjó í... Þannig að þú fyrst smá herðingu þarna, bara smá... Já, já, en þú veist, hugsalega hefði maður kannski getið orðið betri en maður ekki að þetta fattaru. Já, einmitt. Að, en veist, þetta er bara, svo getur einhver sem er undan mér sagt einhverja ennþá verri sögur skiluru. Akkurat. Ég menna sem betur fyrir er bara góð þróun og vonandi betra. Einmitt. Og, og hérna, síðan þessi setni hluti af því sem langa forutnastum er hvað þú metur í raunni sem góða eiginleika í fari langhlaupara? Hvað þarf langhlaupari að hafa til þess að ná langt? Já, hann þarf auðvitað að hafa líkamlega hæfileika eins og allt það en ég held líka, þú veist pínliti kannski pínliti á einhverju róinu þú veist, ekki neikvæðum tónu eða neysra því mér veist einhverfa ekki neikvæð sko, það eru hæfileikar þar heldur meira því að þú þarft að vera með ég meina hugsa þér að vera hlaupa 20 kilometra 100 kilometra á viku, þetta er alltaf bara rugl veist, þannig séð einmitt, þegar maður súmar aðeins út og horfir á bara hvað einstaklingurinn að gera, það er bara hlaupa ekki lægjum tilgangi, við. Annað en að bara þjálfa úthaldið já, veist, er ekki lægi heimahöður þannig að já, þú þarft alveg rosalega einbeitingu og þú þarft að hafa svona já vera svolítið mikið einhverfur, já. Eða veist ekki mikið einhverfur, fyrir ekki, ég er ekki að tala neikvæmt um einhverfur að því það má ekki mér skilja mig að því mér finnst að vera kostir og allt það, en þú veist, þú þarft að vera já, pínur rugglaður Verða tilbúin til þess að fórna gríðlega miklu til þess að... Ég lít aldrei á þessum fórnir, það hef ég aldrei hort á. Hlaupin? Nei, aldrei hort á maður sé að fórna neinu, þetta er bara val, hversu eins og veist, maður velur það að gera þetta. Einmitt. Já. Þannig þú valdið það að setja tímaðinn í hlaupin og hérna, það var meðvitað val, þú varst ekki að fórnaninn og meðan aldrei. Að sjá eftir. Nei, og þú horfir þannig líka yfir þegar þú lítur öxl, bara þú... Alltaf, þú er, já. Það er nú svolítið hugafar sem maður þarf líka að temja sér. Maður stendur sér nú alveg að því að hérna, hugsa um eitthvað sem fórn eða maður eyðir tíma í eitthvað eða svoleiðis. Það er bara, maður velu komar eyðir tíma í. Hvað heldurðu að þú hafðir fram yfir aðra? Hver voru svona þínir kostir í svona karakterenginum? Já, góð spurning. Örgulega anskoti þrjósk og þver. Já. Og svona, já, ok, ég vil kalla fyrir þrautseigju. Já, ég er þrautseig. Ég nefnilega spurði hann Gunnar Palla þjálfaraðinn út í þetta og hann vildi meina að þið sem að fóruðu á olimpíuleikana og afreksfólki sem hann hefur þjálfað hafið þann kost að vera einmitt ansi þrjósk
og að vilja í rauninni vilja leggja mikið á sig, finna sig það þess virði. Já. Og eins og þú segir að ekki vera fórna neinu, nei, bara þetta er það sem þú vilt láta í fókus hjá þér. Já. Og svo þessi viljastyrkur. Já. Þrjóska og viljastyrkur talaðanum. Tengirðu við þetta? Já, ég eins og ég segi, ég vil kalla fyrir þrautsegu. Þrautsegu. Maður þarf að vera helviti þrautsegur. Já, ég meina pældi því að hlaupa 10 metra á braut, 25 ringi. Eins og sumir segja, oj, það er svo leiðilt að horfa á þetta, það er bara að hlaupa ring eftir ring eftir ring. En að hlaupa 10 á braut, það er allt annað heldur en að hlaupa 10 km á götu. Mm. Það er allt annað sem fer í gegnum hugann á þér eða ekki í gegnum hugann á þér. Þú veist, þú þarft að vera allt öðruvísi fókusera heldur þar. Og svo finnst mér svo margir sem segja, oj, það er svo leiðilt að horfa á þetta í sjónvarpinu, bara hlaupa. En svo ert með góðan kommentator eins og Bjössi Arngríms. Mm-hmm. Þá er hlaupi allt í norið gegn skemmtilegt. Algjörlega. Af því ef það er, þú veist, að fá að vita hvað er að gerast þannig á meðan, hvað fer fram út að þá finnst fólk alltaf einu rosa skemmtilegt eða ok, ekki öllum en mörgum Nei, algjörlega, hann hrýfur með sér bara eins og núna og það var að horfa á olimpíuleikana og maður er bara komin upp í sæti Alveg sko. Bara, já, því hann gerir þetta passionately já. Og er bara með alla sína orku í þetta og veist, þá gerist góð hlutir, sko, skemmtileg hlutir Einmitt. Hvernig var hort á hlaup á þínum tíma þegar þú ert að gera þetta allt saman var... Ég skal segja hvernig það var já. Einn, tveir Já, var kallað á mann Þetta hlaupa, einn, tveir, þú veist, maður bara þótti mjög skrítin, það bara segist hann sér. Hvernig getur þetta breyst svona hratt? Ég meina, núna það bara, þannig eitthvað út að hlaupa, þvílíku dugnaður. Já, sko, það verður svolítið svona, virðist hafa eitthvað breytast bara út allan heim, eða þú veist, svona vestræn heim sem við þekkjum til. Náttúrulega, það kemur aðeins einna kannski í Afrikulöndunum þegar þjálfarar að fara til Afriku. Og þó, þeir áttu hann að olimpíumeistara 64, er það ekki frá Eþíópíu? Já, ok, ég er kannski að bulla núna. En allavega, það verður einhver svona hlaupabúm upp úr, hvað, 70 eitthvað svo leis, en bara svolítið seinn á Íslandi. Ok, og finnst þið þú fara upp með þeirri bylgju? Þinn ferill tekur kannski þá hlaupabylgju samhliða? Já, allir það ekki bara, ég hugsa það. Já. Og þegar áhugi Íslendingar aukast á þessu þá er þú í rauninni að skjótast fram á sjónarsvið sem okkar efnilegasti hlaupari. Já, það er góð spurning. Jó, kannski. Þú nefnilega, þú eins og þú talar allan hennan hérna, snjó og drullu sem þurft að vaða í hlaupunum. Já. Ekki nóg með það, sem er svolítið líka áhugvert að heyra frá þér. Þú ert að tala þarna um barnsegnir og hérna, að konur haldi bara ferlinum ekkit áfram á lífi eftir að eignast börn. Já. Þú ert þarna bara að hlaupa svolítið gegn köllónum, eða ekki? Jú. Geturðu gefið mér smá innsýn inn í þetta? Því að þetta er ekkit rosalega þekkt í dag og þetta var greinilega öðru sér þá. Já, það var svona, veist, við vorum að það, vinkonum mín var að hlaupa líka með mér og svona og við vorum að það nokkra stelpur, svona, en svo voru, var svona mest að keppa við strákana, sko, bróðið minn og fleiri, þannig að, en við vorum samt alveg marga stelpur, sko. Já, það? Já, það var alveg svona ágætis hópar að stelpum. Ok, og varst þú alveg með samkeppni til þess að íta þér áfram? Já, kannski styttri lengdunum, en svo náttúrulega var, hérna, Ragnheiður Ólafs, hún var náttúrulega undan mér, sko. Mm-hmm. Hún var bara í Bandaríkjunum og hún svona, þú veist, hún var svolítið fyrirmyndi mín svona, hún var svo góð. Þú var einhverja til þess að líta upp til. Já, algjörlega. Og hún, samt er hún bara einu ára eldri en ég, en hún bara byrja svo snemma, ég byrja svo seint. Já. Svo hættir hún svo snemma og þá held ég áfram. Ok. Þannig að, en við vorum, þú veist, hún var alltaf í Bandaríkjunum svo þegar að ég eiginlega er svona komast að skrið, þá er hún svona en það byrja að hætta. Mm. Þannig að hún var svona, hún alltaf algjörstjarnar, sko, rosa góð. Og þegar þú og Gunnipalli byrjaði að vinna saman, mm-hmm. hvað er það sem, ég meina, mér langar líka kannski að bera það en saman á eftir út að nú er þú búin að vera að þjálfa sjálf og vera áhört að heyra hver svona munurinn er á æfingar aðferðum, en hvað leggir þið upp með þarna? Eru þið að hugsa, herðu, Marta, þú ert góður langhlaupari, við ætlum að setja það í langhlaupin, eða helduðu ykkur í styttri vegalengdunum? Hvernig nálguðist þið? Nei, það fór nú fljótlega að huga meira lengri eftir það. Ok, og þú fannst þið alveg þar? Já. Ég meina, þú hleypur hálft marathon, hvað er það, 94-6 á 1.11.40? Já, 96. 96. Já, býttu fyrsta hálmarathonu mitt var sennilega 85, held ég. Nei, hvernig var þetta aftur? Vá, sétnar, maður gleymir öllum þær. Þú er búin að fara allan ótrúlega mörg hálmarathon. Já, ég er búin að fara mjög mörg hálmarathon. Það er svona, hefur kannski verið eiginlega svona aðal greinin þannig sé, sko. Já. Þó svo að marathoni hafi alltaf átt að vera meira aðalgreinin mm-hmm. þá hérna, varð eiginlega hálmarathoni því svona þurfti að hætta það snemma sko.
Já, ég meina bara fyrir fólk sem er að hlusta á þetta áttast ekki alveg á þessum tíma, þú ert að hlaupa þarna hálft marathon á peysinu 3.23. Já. Sem þið eru að hlaupa 1 km á 3 minútum 23 sekundum. Já. Í hálft marathon. Mm-hmm. Þetta er alveg, þetta eru yfirburðir og þetta met stendur ennþá bara, er engin nálega þessu eða hvað? Ekki ennþá. Ekki ennþá? Nei. Og hvernig var... Þetta er engin metur ekki til að verða slegin, það, þetta verður slegið. Nei, nei, nákvæmlega, einmitt, þú ert bara búin að setja á hverju fordæmið þarna. Já, já, já. En af hverju nærðu svona langt? Ég meina, af hverju kemur engin, þú ert að setja þetta fyrir rúmlega, sko, þetta er 25, tæplega 30 ár, einmitt. 96. Já. Já. 25 ár. Já. Hvað hafðið þú þarna og þið með sko ykkar, það er orðin svo mikil framþróun í bara æfinga hérna, eða bara, hvað segir maður, þjálfræði, í skóbúnaði? Já, skóbúnaði, þjálfræðin ekkert breyst? Ekkert mikið held ég, okay. Held ég ekki. Hvernig var þjálfræðin þá? Hvernig nálguðust þið æfingar? Sko Hvernig var Marta Ennstóttir búin til? Sko Fyrst og fremst myndi ég segja að það sem að hafi verið rosalega gott milli okkar Gunnapalla var traust og samvinna. Við tölum saman, hann lagði línurnar og síðan, þú veist, segjum kannski, þú veist, hann var búin að leggja línurnar og ég treyst honum 100% fyrir því. Og hérna, svo kannski, eins og ég var að segja við áðan, maður er með langtíma markmið og svo er maður með skammtíma markmið og síðan verður maður bara að vera flexibula því það getur alltaf eitthvað gerst og eitthvað komið upp á Þú veist, ég meina, ég var náttúrulega með börn og svona og var náttúrulega að vinna og svo stundum koma bara æfingu bara alveg bara I feel like shit og þá var ekki þetta eitthvað, að það bara taka æfinguna heldur þá bara, já ok, þá þurfum að það sko, það var alltaf að vera aðlag og þess tala saman og svo leys og svo vissan, þekktan mjög orðið það vel og hún vissi hvað mér fannst skemmtilegt til dæmis eitthvað þá bara, heyrðu, ég veit að þú finnst gaman að taka á gata skóm og brautin og tökum við það, þú veist, og svona, þannig að, þú veist, ég, fyrst og fremst myndi ég segja traust. Og svo leys, og náttúrulega svo hefur hann náttúrulega gríðalega þjálfunaþekkingu. Þannig að hann passaði kannski hafa þetta ekki of mikið Excel-skjala hérna, herra, jú, þú sem sér þreytt og svona þá þarftu samt nei, að gera þetta. Nei, það er bara algjört rugl. Hann notaði mjólkusýru, mælingar og ég hljópa púlsi og svona, ég meina, þú veist, hvað hefur mikið breyst síðan þá? Veit það ekki. Það er minnslegt annað sem hefur breyst. Eins og þú segir skópunar, jú, það hefur breyst. Náttúrulega aðstæðan hefur breyst. Það hefur meiri peningar inn í, þú veist, ekki miklir, þá er það samt, það er aðeins meira, þannig að þú veist, ég borga alltaf æfingabúðina sjálf, Gunni Palli borgaði æfingabúðinar ef hann fór með mér, þá borga hann, skilur þú veist, að ég átti ekki peninga til að borga það, þannig við lögðum bara, og við vorum ekkert að spá í það eitthvað, þú veist, eitthvað, oh shit, fæ enga styrki hérna, alveg bara eitthvað fúli við því að þið orku því, við bara gerðum þetta, fattarðu, þannig að þú veist, já, ég myndi segja það var traust og samvinna, samtöl átti sér samanskilur þannig að ég myndi segja það hefði verið svona eins og við lögðum upp með þetta og þú talar hann um langtímamarkmið og skammtímamarkmið já. Af hverju, hvað fannst þér að þurfa að sanna eða að vinna fyrir, ekki varst að gera það fyrir peningin ekki varst að sjá fyrir þeim með því að hlaupa hvað fannst þér vera undir þarna hjá ykkur Gunnapalla bara gamla góða kannski bara ná árangri, ég veit ekki ná eins langt og hægt er, sjá hversu langt maður kemst. Og það er ofsalega gleði alltaf, þú veist, veit ég hvort þú þekki Gunnapalla, en hann er mjög skemmtilegu maður. Það hjálpar. Og bara gaman að vera kringum hann og hérna, þú veist, já, þannig að það var alltaf bara gaman og svo góður hópur, það sem að mér finnst skipta máli er hópur. Veist, ég myndi aldrei reyna að vera eitthvað ein út í busk alltaf að gera eitthvað. Mér finnst hópur skipta máli, góður hópur. Setja upp svona hlaupa hóp. Já, og vinna, æfa með einhverjum og þú veist, og hafa fjölbreytileikan svolítið, þú veist, það er líka svolítið skemmtilegt, þú veist, að þú getur alltaf ég meina, þú veist, maður getur sett fólk mismunandi hraða einstaklinga saman á æfingu, þá fyrir sá sem er aðeins hægar, hann fyrir aðeins á undan og hinn er að þú veist, það er alltaf hægt að vinna saman og gera hluti saman og mér finnst það miklu skemmtilega að vera hópa vinnu heldur en vera bara einn einhverstaðar. Ég er nefnilega áttaði mikið á því fyrir að Gunni Palli sagði það að hérna, þú ert þarna, það er augljóslega oft talað að íþróttamaðurinn þurfa að hafa eitthvað upprúsu eða sem sagt, að fá styrki til þess að komast út eða eitthvað svoleiðis en svo viltu líka hafa þjálfara sem er að gera þetta atvinnu en ekki bara með hangandi hendi aðeins í frítíma sinum. Það var líka smá vandamál hérna, og þið greinlega leysið það bara með því að Gunni Palli bara borgar undir sig og þú þig. Já, við gerum það bara þannig. Gunni Palli er náttúrulega er einn af þessum þjálfurum sem bara að, bara, þú veist, að lífa sál. Og þú veist, hann hefur aldrei gert neitt fyrir peninga, hann hefði
þessu, hann hefur aldrei sóst eftir kredit eða neitt svo leis allavega ekki eins og ég hef upplifað sko. Og, þessu, og hann hefði mátt oftar, miklu oftar fá bara virkilega þakkir fyrir þó ég hef held að reynda að gera það skilur við en þú veist það er erfitt kannski að segja þú veist, ég er ekkert að segja eitthvað sé betra þá heldur en í dag, ég bara segja hvernig það var svona gerðum við þetta og við hefum eflaust náðu lengra með því að gera öðris í dag með allum stuðningnum og allt það örugglega sko, ég veist ekki um það Nú er íþróttafólk í dag svolítið að tala um að hérna að geta fengið bara einhvers konar fjára styrki líka svo umræðan verður örugglega halda áfram alltaf sko og hvar maður dregur línuna og hverjir fá styrk og hverjir ekki. Já. En hvernig sást þú fyrir þér á þessum tíma? Ég meina þú varst eins og þú sagðir þarna í námi, þú varst að hlaupa og með fjölskyldu. Já. Hvernig náður þú endum saman þarna? Man alltaf bara lifði eins og efni leiðu skiluru og þvist. Svo á tímabili var ég reyndar einstæð sko. Ég veit ekki hvað ég fór því, maður bara gerði það. Bara retta þér? Já, bara einsta móður, maður bara gerði það með hjálp fullt af góðu fólki. Ég meina, þú veist, barnið mitt átti mikið að góðu fólki og svona að og þú veist, þetta er bara eins og bara eitt þorp sem elur upp, skilur barn. Bara fólk hjálpast að og er að gera saman hlutina. Þannig að minn árangur er ekki bara ég, það er fólki í kringum mig. Þótti þér aldrei að þetta væri of mikið? Þótti þér aldrei bugandi eða hvort þú spurðir aldrei hvort þetta væri þess virði? Örugglega einhver tíman. Það er ekki, ég man ekki eftir, ég skilur en örugglega og ég meina ég hef alveg farið við strikið og verið of þreytt og örugglega oft þannig að því veist maður var náttúrulega að vinna og, eða í skóla og með barn og æfa og var örugglega oft að tíðum of mikið. Þannig að þú veist, það hefur voru gott að geta bara æft. Einmitt. Og síðan þegar fólk hugsar þetta, herri, já, hún var að hlaupa þarna á æfingum og mæta og það tekur einhver tíma og allt svoleiðis, en það sem fylgir líka oft íþróttaferlum sérstaklega á svona háu leveli er bara meiðsli og að þurfa að halda haus og halda svona eldinum í manni, hérna, bara ástríðinu á lífi. Já. Getur hans talað það? Hvernig fór það fyrir þig? Þú varst nú ekki beint meiðsla laus yfir þinn feri. Sko, jú, framan af, ég meina auðvitað alltaf eitthvað smá hér. Maður var náttúrulega ekki alltaf í sjúkraþjálfun eða í nuttið, maður bara einfaldlega hafi ekki efna því að, skilur við, og kannski seinna, viðst, maður svona, hafi kannski aðeins meira milli handana og svona, en þú veist, já, ekki, hafið maður mikið tíma í að tegja eða gera hitt eða þetta, maður bara, viðst, tók sína æfingar og viðst, gerir svo maður gat, sko. Já. Þannig að hérna, það var ekki þessi meðsli sem að ég fekk voru eiginlega ekki endilega beint hlaupa meðsli, það kom bara út frá og þá hérna öðru sem að gerist kannski keisari eða sýkingar eða eitthvað svona sem ég varð fyrir og sem hafði áhrif á mjaðmagrindina sem að var til þess að ég fekk svona króniska festumein og eitthvað svona drasl. Já, og ég las eitthvað stara að þetta var eitthvað svona samgróningar. Já, samgróningar í öllu kviðarholinu sem var ekkit vitað sko, þannig að þú veist, þegar að því að þú veist, það eru himnur utan allt í okkur, beinhimnur utan all líffæri, heila himnur og allt þetta, þetta er allt samtengt svona fasjúkerfi eins og þetta heitir og þetta hefur áhrif á hvort annað. Þannig að þú veist, ef það er einhver staðar samgróningar á einu stað, þá getur það verið að snúa upp á eitthvað og það hefur áhrif þegar þú hreyfið þið, þannig að það var það sem að gerist hjá mér. Þannig að þú byrjar að beita það kannski örlítið. Þá byrjar það aðeins öðru í sig og svo bara, já. Og hleypur í gegnum það, sömu hreyfingunni aftur og aftur og aftur. Já, og síðan verður, veist, einhver tognun eða eitthvað svo leys og engi skilur neitt. Alltaf er með allan þess að tognun en í raunin er rótin annars staðar. Var gott að fá þessa greiningu? Já, já, þegar maður gerir sér grein fyrir af hverju þetta var, já. Einmitt. Og þú þurft að fara í aðgerðið ekki út af þessu? Jó, ég fór í aðgerðið og það var losaðum og það hjálpaði rosa mikið. En þú veist, ég náði samt aldrei almennilega aftur af því það var alltaf þarna. En í dag er ég góð. Já. En nú er ég nóg gömul til að hlaupa svona rátt. Það er ekki gömul til að hlaupa, sant? Nei, alls ekki. En það, þú veist, ég hef engan áhuga keppnin eitt lengur. Það, ég hef engan þörf fyrir það. Það er búið með það. Já, ég þarf aðeins að potið með það að þú ert að tala um allt saman. Þú veist, ég meina, við erum að tala um að þú ferði ykkur aðgerð og þú ert augljóslega miklu harki þarna. Og Gunni Palli lísti það þannig að sko, þú varst grjóthörð. Og núna situr fyrir fram mig voða blíð og brosandi og allt það, en hann sagði sko, Marta er grjóthörð og kannski dregur hann það ekki fram í sér núna, en þegar það þurfti, þá var hann alveg hérna til í að keyra á hlutina. Já. Og tekur undir það? Já, þú veist, þegar maður ætla sér eitthvað og þarf að gera eitthvað, þá gerir maður það sko,
Einmitt, og þess vegna spyrir ég svona kannski þessi karakter enginni sem þarf að hafa fyrir langhlaupin út að þetta er alveg, hlaupin eru harður húsbóndi. Já, það er alveg þannig, sko. Já, ég svo verður maður svona hálgur fíkil. Já, og hann líka talaði að mögulega væri hans hlutverk bara kannski aðeins að slá af hjá þér að bara passa upp á og gerður ekki of mikið. Já, já, ég meina, þú veist eins og ég segi, það var mjög mikil góð samvinna hjá okkur, en ég upplifði líka alveg ofþjálfun, þá fór ég til Noregs og var þar í 2 ár, fór, maður minn var að fara í nám og hérna, ég fór líka aðeins í smá nám og svona, og til að byrja með þá gekk allt rosa vel, en svo hætti ég að hlusta sjálf á mig, sko, og fór að hlusta meira á þjálfaran sem var svona, ég komst að ég setna meira aðeins of, hafði keitt ansi marga í kleinu, sko, þannig að ég fór í ofþjálfun þar. Út í Noregi? Já, en lærði rosa mikið, þannig að ég hef alltaf sjálf þjálfað út frá því að gera minna en meira. Já, þetta er mjög áhugavert, út að maður hefur einhvern veginn bara svona tilneiginguna til þess að vilja bara gera meira, bara meira og þarlegandi krefjast meira frá sjálfum sér. En það er þetta sem er inn í okkur, þetta að við höldum alltaf meira sér betra á öllum sviðum. Við sem betra í stærra húsi, sér betra að hlaupa meira, að sé betra að gera það. Auðvitað þarftu að æfa mikið og allar virkilega, veist, eins og að vera þarna á olympíuleikunum í marathóni, ég meina þú geta skokka 50 km til að fara þangað, skilur við. En þetta er alltaf spurningum líka hvað hentar hverjum. Eins og við tölum Andru núna. Andra til dæmis, hún hérna er búin að vera að fást við svona verkefni, skulum kalla vera verkefni, þannig hún hefur þurft að fara bara aðra leið núna. Og þangað til að hún byggi sig upp að þola ef hún vill fara í fulltime swing. En ef hún ætla að fara þanga núna, þá myndi hún gæti hún átt að hættu að mínum mati að skemma sig til lífstíð. En hún veit að hún getur það ekki núna, þannig hún fer aðeins öðru sæðu núna. Þangað til að hún verður tilbúin ef hún vill að æfa til að verða rosa góð. Þú ert að tala Andreu Kolbeinsdóttur, fætt 1999, efnilegasti kvennhlaupari landsins, eða bara einn efnilegasti hlaupari landsins, eða því að farið, og þú ert að vísa kannski það að hún hefur að fást við einhver eimsliða meðsli og þurft að aðeins að gera hlutin öðru sér. Einmitt, ekki hlaupa mikið, ekki verið miklu magni eins og oft talað kílómetrafjöldi á viku. Finnst þér, þú ert greinilega brenda þessu sjálf eftir Noreg? Já, ég lærði rosalega mikið þar. Alveg svakalega. Og fórst í ofþjálfunar ástand? Já. Hvernig lísti það sér? Það var bara svona, þú veist, maður gætt stundum fengið svona eins og dóða, svona bara þreytu, þú veist, bara álag sem að venjulegast var bara allt í góðu, þú veist, þú bara velt ekki að þola það, púlsin alltaf að vera aðeins hærri og þú veist, það svona bara, þú veist, þú finnir bara orkan er ekki eins og ná að vera. Og finnir þetta líka bara svona tilfinningalega, andlega eins og bara hvatinn til þess að fara út að hlaupa þess áttar? Það getur örgulega alveg pottitt færið þangað og svo náttúrulega fer inn í þetta svekkelsi, vonbrigði, búin að leggja svo mikið á sig, það var alveg rosalega pakki sem fór í gegnum það, sko. Já, þannig að þú kannski leggur núna upp með sem þjálfari að passa þínir íþróttamenn komist ekki þetta ástand. Já, ég legg upp úr því, svo er alltaf íþróttamaður ábyrðan hans að fylgja því. Já. Þannig að þú sem þjálfari, þú reynir eins og getur og leggur línun og útskýrir af hverju og reynir að halda aftur á og svo náttúrulega getur þú ekki stjórnað öðrum þegar uppið staðið. Þannig að það er síðan ég valdi hvers og eins hvernig hann eða hún dílar við ráðleggingarna, skilurðu. En þína ráðleggingar á þessum tíma, þarna var þér ekkit ráðlegt að taka þér rólur, þarna var kannski þjálfurinn að hvetja ykkur til þess að gera meira. Já, það var eiginlega svolítið svo leis. Þannig að, veist að, svo fretti ég bara eftir að hann var þekktur fyrir að gera þetta. Mm. Þannig að, já, þarna... Og þá komst aftur heim til Gunnarpala? Þá bara kom ég heim til Gunnarpala, já. En út að þú nefndir þarna að það er í eðlimanns að vilja meira, stærra hús og já, hérna... Já, það er eitthvað í okkur. Já, er það út að hérna, við þurfum aðeins að fara yfir líka það sem þú ert að gera í dag? Þú ert svolítið mikið fyrir jóka og veist, ég veit ekki hvað maður að kalla hann, svona kannski andlegu hliðina. Já. Er það ekki nokkuð rétt hjá mér? Jú. Er þetta eitthvað sem að þú hugsa mikið þessar bara pælingar um lífið? Já, ég gerir það. Og hver eru svona þín... Hvað hefur lært úr þessu og hvað aðhyllistu, hvað fræði eða svona lærdóm hefur dregið að þessum? Hvernig? Ég er ekkit voðalega mikið svona einhvern veginn beint að aðhyllast neitt þannig sé, þú veist, eins og ég spurði, ertu vegan? Nei, ég er ekki, ég borða bara lítið út í ríkinu, ertu þetta, ertu hitt, ertu sjúkraþjálfari? Nei, en ég er menntað sjúkraþjálfari. Þú veist, ég er ekki mikið fyrir svona að setja mig í box, þetta er það óhjákvæmilegt, menn alltaf getur ekki alveg, þú veist,
en þú veist, titlar, box og svona mér finnst bara ég er svona búin að undarfærin ára að vera svona bara já, veist, ég er ekki sjúkraþjálfari, ég er með sjúkraþjálfari menntun og starfa sem slíkur eða þú veist, eitthvað þeim dúr mm-hmm. er ég hlaupari, þú veist er maður það sem maður er lærður er maður það sem maður gerir, nei en maður gerir það veit ég hvort þetta með eitthvað sens fyrir því Jú, algjörlega, og svona, eins og þú hjóst eftir þaðan þegar ég talaði um að ná langt og þú fórst strax að segja hvað er að ná langt Já, já, þú veist Og það allt er þetta, þú ert vantala að tala um að þú verir forðast svolítið skilgreiningar Já, já, svolítið mikið þannig já, og svo líka sko veist, hefur þú hitt fólk sem hefur reyna að gæðslega samkvæmt einhverju skilgreiningar náðu rosalega langt, rosalega óhamingjusamt Þannig að þú veist, hvað er að ná langt? En ég er ekki samt að segja maður megi ekki leggja sér fram við hlutin og gera veist, að þetta er svolítið mótsagnarkennst það mér að segja núna sko. Nei, algjörlega. En lífið er kannski svolítið mótsagnarkennt líka veist. Hver er hvatin veist, allt annað hvati mér í dag heldur en var en ég er alveg tilbúin að hjálpa þeim sem mér að þjálfa að ná sínu besta skiluru mm-hmm. en ég legg rosa mikið áherslu að við gerum það skynsamlega og vel og byggjum upp grunn, ekki flýt okkur það þýðir ekki, shortcut er ekki til, en jú, veist nei, ég raun ekki sko að þú lendur, þú þarft alltaf að borga fyrir það skilur við, mm-hmm. þannig þú veist og sumi finnst þá kannski maður svona aðeins að halda aftur að þeim að það viljandi gert vegna þess að, ef maður gerir það þannig að þá ferði að njóta setna skilur hvað Akkurat. Já. En þú talaði þarna um að þú þarft að byggja upp grunn, shortcut er ekki bóði. Mm. Þú, samt, Marta, byrjar svolítið seint í þessu sporti Já. Og nærð hvað lengst af öllum í þessu. Maður hefði haldið að Marta hefði verið að byggja upp grunn þarna fyrstu bara 10 ár. Já, sem badn. Ævinar. Já, úti sem badn, út að leika, út að hoppa, hlaupa, klifra, vesinast. Byggður upp meiri grunn en aðrir? Örugglega ekki. Ok. Nei. Við vorum bara úti að leika okkur skilurðu þá var allir krakkarnir úti á sumurinn í hóp úti að leika sér skilurðu mm-hmm. þú sér það ekki, jú, auðvitað sérðu það núna í fótbolta alls svona en þú veist, það var ekkit svona skipulagt það bara krakkarnir fundu sér eitthvað að gera það voru náttúrulega sjónvarp ekki á sumurinn til þess í júli þú veist, á fimmtudum var ekki sjónvarp barnatíma var einu sinni viku fattaru jú, ég las rosalega mikið og algjör lestarhestur, en skilurðu Það var bara, möguleikin var bara að vera út að leika sér. Mm-hmm. Og ég menna, fóldrarnir mömmunna nefndi ekki að hafa krakkan inni bara farið út. Mm-hmm. Þannig að það var ekki gammur inni. En þetta er þó þjálfræðilega nálgrunin þín líka að byggja upp hennan grunn hægt og rólega áður en að þú ferða að spengja þig eitthvað. Já, já. Og hvernig gerir maður það? Ert þú, hvað svona aðhyllist þú í þjálfræði? Sko, ég nota rosalega mikið púlsþjálfun. Þú veist, bara, ef við bara tala hlaup, þú veist, og svo finnst mér, náttúrulega svona bara svona líkams svona sérstaklega þú ert yngri líkamsæfinga styrktarþjálfun, ég er ekki hrifin að mjög ungi krakka fara að lifta mikið veist, og eins og strákur nokka til þeim sem er nú orðin ágetur heldur góðu spjótkastari hann til mér við leiðum ekki að lifta þegar hann var hann ákveðin aldur, hann fekk að vera með stönglæra tækni, svo fekk hann að lifta þegar hann x gamall þannig að þú veist, bara til að leifa líkamanum að þroskast og liðböndum og öllu að þroskast og svona. Mm-hmm. Þannig að þú veist en svona líkamsæfingar veist, með boltum og alls konar svona grunnstyrkur og svo bara rosa mikið púlsmælaþjálfun ég er mjög hrifin af því Af hverju eru púlsmælinni svona effektífur? Sko, vegna þess að þegar þú ert að þú ætlar að æfa mikið að það mátt ekki gera of mikið af álagi vegna þess að það sem þú þarft að gera þegar þú þjálfar þá ert að brjóta niður líkamann þú veist það Þú ferð að æfingu og líka minn það sem hann gerir, hann brýt sér niður, sérstaklega eftir ákveð álag. Hann á að gera það, að því síðan vill hann byggja sig upp á næsta, þetta er eins og hann sé alltaf svona og svo næsta skilur. Þannig að þú veist, hann þarf að fá tíma til að gera það. Og ef hann fær ekki tíma til að gera það, þá ertu í rauninni að brjóta niður og niður og niður. Kemur kannski ekki fram strax, en svo fer það að koma fram mm-hmm. í formi meiðsla, þú veist, nærði ekki sama árangrunum og svo leis. Þannig að þú notast mikið púlsmálin, bara púlsmálin til þess að halda aftur af Já, fólki. Til að halda aftur af. Og skoðar bara púlsin hjá íþróttamönnunum þínum eftir æfingar Nei, eða gegnum vikuna? Nei, þau bara vitaðu eiga hlaup á þessum púls í dag er þessi púlsæfing. Mm. Og fer þá hver og einn sinn svona hérna... Þau vita sinn púls. Já, sinn svona persónulegu púls. Já.
og síðan hef ég notað líka mjólkusýru mælingar, vísu ekki til fyrra, en fer að taka það aftur inn núna. Já, geturðu líka að talað um mjólkusýru mælingar og þess að það, hvernig þeir nýtast inn í svona útalsýþrótum? Já, þú veist, þú, sko, bara þú horfir á marathon til dæmis, að ef að þú ætlar að hlaupa heilt marathon á þess að springa á leiðinni, að þá ertu að hlaupa, ef þú þekkir eitthvað mjólkusýrur, er talað mjólkusýru og þröskuldurinn, þar sem að þú ert að framleiða og hreinsa á bara jöfnu, bara svona inn út, jaft. Þið áður nónar þessum þröskuldi. Já, að þá er cirka 4 millimál. Hugsanlega er einhverjar mismunandi á milli einstaklinga, þeir svona meðaltali tala 4 millimál. Mm-hmm. En þú hleypur aldrei marathon á 4 millimálum, sko. Að því þá, fyrst, þannig að marathonið er einhverstur á bylinni 1,5, 6, 7 upp í hugsanlega lokin kannski 2,5. Þannig að þú vilt í rauninni að íþróttamaðurinn geti hlaupið eins hratt og hann mögulega kemst án þess að framleiða of mikla mjólkusýru. Já. Þannig við höfum alls konar aðferði líka til að hann að geta slapp að plata líkamann, að maður getur orðað þannig, að taka til dæmis T3 er cirka hérna mjólkusýru þröskuldurinn. Já, T3 er þá eitthvað hraðabil. Já, það er púls, hvað púlsin er. Okay. Já, og þú veist, ég er oft búin að testa þetta, að þú veist, ef ég teki púls, teki sig mjólkusýru test, að liggur mjög oft á þessu bili. Svo er púlsin rosa misjarn eftir hvernig líkams ástandi er. Þannig að þú ert kannski, segjum að hlaupa 5 mínútna peysi, T3, einn daginn, svo næsta dag ertu kannski á 5:50. Og þá þarf maður bara að vera á 5:50. Mm-hmm. Þann daginn. Að því líka minni að segja þér það. Í stand fyrir að nei, ég verður á 5. Það er þressóldi mitt. Nei, ekki í dag. Það var kannski fyrra dag. En þú þreyttur í dag, svafst illa, stress í vinnunni, glemdir að borða, drekkst og lítið og eitthvað. Þá er líka minn bara alltaf um stað. Þannig að það að vinna eftir púlsi getur þýtt það að þú getur æft í rauninu miklu meira og líka minn er í uppbyggingu. Hvernig færð þú þessar upplýsingar frá íþróttamönnum? Þú talar um að á milli þín og Gunnar Pála var mikið traust. Leggur þú miklu áherslu á það að tala um þessa hluti eins og bara að fá okkur íþróttamann á brautina og ekki bara láta hann byrja heldur kannski aðeins áttasaði, heyrðu, hvernig er svefnin búin að vera? Er búin að vera mikið stress eða eitthvað svona? Já, sko, ekki endilega hverju innstæfingu. Nei. En þú veist, þau bara, þú veist, vita að því ég búin að sýna hvernig við viljum þjálfa og þau vita á prógraminu stendur okkar því að tíða dagur í dag, þá er það bara rólegt, bara mjög rólegt. Þá púlsin ekki fara yfir 70% af hámark púlsinum, skilurðu, og þá bara vita það er tíða dagur. Og síðan er þeirra náttúrulega að framfylgja því, ég get ekki mætt hérna alltaf, skilurðu, þannig að þau vera að framfylgja því. Svo kannski er æfing í dag og þá er það ok, náttúrulega að taka 10-3 brekkur. Þá vitaðu bara það, 10-3 mitt er cirka 170 í púls, að þá máttu bara ekki fara yfir 170 í púls. Einmitt, í brekkusbreyti? Já. Það er svolítið erfitt að halda púlsunum niður þar, niðri. Já, þá bara hægir á þér. Já, þetta er ekki flókið. Nei, þetta er ekki flókið. En það er samt keppniskapi sem oft svona ber mann ofurliði í þessum pælingu. Já, en leið þú ert búin að læra að það er líka ægi. Það er hluta því sem að þeir sem að ná langt hafa aga. Og þetta líka snýst egoið. Að, veist, ég vitna gjarnan í konu sem heitir Ingrid Kristjansson. Veist, þekkir það nafn? Nei, aldrei er það. Snorri. Þú er að fara í history books. Ingrid Kristjansson, norsk, Grete Weitz. Nei, ég er bara að vera með þetta skammar. Þú ert nú bara algjörn smábarn, sko. Ja, en Marta Ernstóttir, ég þekki hana. Nei, nýbúin. Nei, heyrðu, ok. Ingrid og Grete, þær eru norskar konur. Ingrid er fætt 1956, minni mig eitthvað svo leis. Grete eitthvað aðeins eldri reyndar. Grete látin, hún tók krabba minni fyrir nokkrum árum síðan. En þær voru báðar. Sko, Grete Weitz vann New York Marathon nýju sinum. Já, ok. Já, og hún varð held ég í öðru sæti fyrsta olimpíuleikunum í marathoni 1984. Wow. Í Los Angeles. Grete Weitz átti heimsmeti tímabili 5, 10, hálf og heilu. Þú veist. Heimsmetið? Heimsmet. 5, 10, hálf og heilu? Já, og hún átti, heimsmetið var 2:21 í marathoni, skilurðu. Ok. Já. Þannig að en Grete og þær voru tvær mjög ólíkir hlauparar. Mjög ólíkir. Grete gat aldrei hlaupið hægt. Alltaf mitt. Hljóp ógæslega hratt, skilurðu. Allir vilja meina það
að hún hefði orðið miklu betri ef hún æfti svo Ingrid. Ok. Ingrid hljóp rosalega mikið magn og Ingrid fór og þegar hún var að hljópa rólega þá fór hún og hljóp með skokkópum skil og var bara rólega þar. Mm-hmm. Það þurfi. Hún leti ekki egoið fara eitthvað, ég geti ekki verið hérna að hljópa rólega með einhverjum skokkóp. Nei. Ég er heimsklassa hljópari skilur. Hún bara, ég þekki hana pínliti sko. Mjög skemmtilega karakter. Og hún var bara, veist, hún bara svo þegar hún fór á æfingu og átti að taka á því, þá bara tók hún á því. Eins og MF. Ég veit ekki hvað ég þó að segja það. Já, skamstöðun já, skilur við, þannig að þú veist hún fylgdi þessu og hún varð alveg ógæslega góð. Já, þannig hún fylgdi í rauninni þeirri þjálfræði að bara þegar fer hægt já. Þá ferðu mjög þá ferðu bara mjög hægt en síðan þegar komið að taka á því, já, þá tekur á það MF já, bara. Þá var það MF, þannig að þú veist hún bara var bara rosalega góð í þeirri stjórn en það náðu náttúrulega alveg gríðalega langt. Ok, var þetta eitthvað sem þú og Gunni Palli voru að vinna með á sinni tíma? Svona polariseru æfing? Já, ég meina sko, Gunni náttúrulega þekkti sko svolítið til náttúrulega þjálfur hérna, hennar hérna út í Nóri og þú veist fór hann á þú veist fyrirlestra og námskeið og svona. Mm-hmm. Þannig að hérna, og ég held að flest allir þjálfarar séu að pæla svona í dag. Já. Og ég meina Ingebrigtsen bræðinu sem við þekki þá nú anskoti vel. Einmitt. Þeir æfa rosalega á þessu bili sem við kallum fyrir T3. Já. T3 er hvað? Það er þá mjólkusýrumælirinn. T1 upp í hvað? Það er alveg upp í T5-6. Ok, og ert þú ekki mikið þá að beða fólkum að vera í T4, T5-6? Jú, það kemur alveg, jú. En það er bara nokkra, og það er líka sko, sérstökum tíma, fyrst, þú náttúrulega byggir upp prógram hvar þú ert stattur í uppbyggingu, síðan þetta fara að undirbúa keppnis og síðan ertu farin í keppnis og þá færistu, ég finn alltaf því líka í hvað greinu ert náttúrulega einmitt, marga breytir alltaf, já, ég, þú veist, það færist alltaf nær og nær inn í þín keppnisraða og svoleiðis, mm-hmm. Skilur, ef þú byrjar alltaf hratt að því, alltaf snemma þá ertu bara að bjóða upp á meðsli einmitt. Þannig að þú veist og það er svo skemmtilegt að þú ert að fylgjast með þegar maður byrjar kannski með einhvern sem er að byrja og byrjar á því að hæja á honum, það er það sem ég þarf að gera já. Og ég komið til að bara já, sæll, 6-8 vikum setna komin allt annan stað á T3-mur, er bara tökum T3 sem dæmi, mm-hmm. Það er að segja hraðalega séð. Já. Það var farin að hlaupa miklu hraðar á sama púlsi heldur en gerði fyrir 6-8-10 vikum síðan. Sem er bara það sem ég sagði þarna áðan, hann er að hlaupa hraðar en já. Búið til miklu minni mjólkusýru. Já. Og þú ert bara að lesi þetta með því að skoða púls og láta íþróttamenn að hlaupa eftir því. Já, já. Ok, og þannig með því að vera ekki að stilla upp einhverjum föstum hraða, já. Þá getur íþróttamaðurinn hlaupið á T3-mur, en T3 geti þýtt bara 4 pace einn daginn, 3:30 næsta. Já, nákvæmlega, það er bara nákvæmlega þannig. Einmitt. Og munur er svona mikill oft á T3-mur, hann er... Já, hann getur verið það. Þannig að þarf að vera svona flæðandi í þessu, að vera ekki að fara að ganga um meiri. Það er það, þú veist að ég kalla þetta fyrir firm but flexible, eins og öllu í lífinu. Já. Það þarf að vera ákveð firm, en þú þarf líka að vera flexible, því að ef þú ert bara firm, og ert bara flexible, skilur við, þannig að þú veist, þú þarf að hafa þetta, að vera firm but flexible. Einmitt, og þarna er maður mjög gjarn og ég bara fundið það sjálfur að en maður sér að, herri, ég á að halda hérna T3 og síðan er maður með þetta geggjaða úr og hérna sér púlsin sinn og síðan peysið er alltaf hægt, já. Það bara, herri, nei, við getum ekki að fara að hæga núna, ég er búin að æfa hérna í mánu, já. Ég ætla að fara að ráða á þetta og svona. Já, akkurat. Maður er svolítið gjarn á því að vilja bara alltaf meira. Já. Og það kemur í baki á manni. Það kemur nefnilega alltaf í baki á manni fyrir en síðar. Það mismunandi hjá mismunandi fólki eins og bara gengur og gerist, en það gerist, það kemur alltaf aftan á manni. Við hefur fylgst mikið með Ingebrigtsen fjölskyldinni. Já, mér þetta er ógæslega skemmtilega. Horfðir á hérna þettina á YouTube? Já. Tím Ingebrigtsen? Já. Þetta er nú svolítið ótrúlegt heimilislíf hann. Já, alveg. Hann gert hérna já, er hann mjög... Gert, já, hann gert. Já, hann er náttúrulega eins og eitthvað tíma hann sagði eitt bræðutni, sko, svo finnst mér gaman að sjá hvernig þeir hafa síðan verið að svona gera grín á honum og svona, þetta er alltaf fyndi, þetta er alltaf bara skemmtilegt. Ég er náttúrulega þekkan norsku, sko, og elska norsku og mér er svo gaman að tala norskun og hvernig þeir gera grín og svona, það er auðvitað þýða, en alltaf hann eitthvað tíma hann þegar þetta spritt kjaftæði og kóruna kjaftæði og allt þetta kemur á stað, að þá hérna segir eitt bróðin, já, nú getur hjert loksins, nú er hann loksins orðinn eðlilegur, að þá er hann svona fanatískur
að passa að þau eru alltaf að spritta sig, þau máttu aldrei vera veikir en eins og já, auðvitað, þannig að skrítið þau öllum finnst áriði allt áriði óðurlegt og allt einu upplifi hjert eins og allt sé eðlilegt fyrir honum, hann er alltaf einu orðið normal. Já, einmitt, það er þess að hérna, fyrir það sem við hafa ekki hugmynd hvað við tala þá er þetta fjölskyldaði Nori, pappin er hjert Ingebrigtsen og síðan erum með hvað, Jakob, Filip og Hinrik, Henrik Ingebrigtsen, það eru svona allan hlauparnir og hann er með á undir gjörsamri harðstjórn já. Að það svona jaðra við að vera bara svolítið hlægilegt hvað þetta er alvarlegt en engin mistyrjum svo sem en hérna, þarna sem að líka bara hvað þarf að gera til þess að ná árangri já. Út af því, þetta virðist virka Jakob Ingebrigtsen setti náði, tók gull í 1500 metrum allana, núna á Olympíuleikunum þegar þú horfir á þetta, tengir við bara þessa hörku sem á sér stað þarna? Sko og ég veit að þú vilt ekki tala fórnir, en fyrir þá sem að nota fórnir eins og ég nota það, þá er þarna bara allt lagt undir til þess að ná árangri í hlaupi. Ég meina, já, þú veist, það má alveg svo sem kallað fyrir fórnir, en ég meina, það bara fyrir eftir hvað, þú veist, hvað vilt þú eða tímanum því og hver segir að þetta sé eitthvað verra en annað, skilurðu? Mm-hmm. En allavega, eins og ég lít á þetta, ég hef farið á 2-3 fyrirlestra með honum Gert, að ég fer gjarnan til Noregs. Er hann byrjaður að halda fyrirlestra? Já. Í alvörin? En ég hef líka farið á þjálfararáðstefnur út í Nóri. Við höfum gert það undanfærin ár, ég og maður minn, og við höfum hlustað á hann nokkrum sinnum. Og hann sko, hann hefur breyst það sem að hann var í byrjun, þá var hann rosalega, var rosalega vörn. Já. Hann kemur hann inn með rosalega ákveðnar skoðanir og var eitthvað neins svona, þú veist, algjörlega ómenntaður þjálfari, þú veist, enga reynslu, þú veist, og kemur bara og með svona ákveðnar skoðanir og þá voru allir bara, þannig að hann var eiginlega svona, við skulum kannski ekki beint orða sem minnum áttakend, en samt svona, þú veist, var bara rosalega, bara hrikalega, bara í vörn, ég geti alveg orðað þannig, sko. Já, og ef maður horfir bara á, sko, 5 mínútur af þessum þáttum, þá sem maður strax hvað það tala. Já, síðan, eftir sem ég hef horft á, núna síðast fyrir 2 mínútur án síðan, var ég að hlusta á hann, og þá sá maður hvernig hann allt öðru sér, hann er miklu öruggri með sig og svona samt með sínar grimmu skoðanir og allt það. En síðan, það var mjög áhugavert af því að hann var að tala þetta 2019 þegar voru að fara að æfa fyrir Dóha sem var haldið í október. Mm-hmm. Þannig að hita hlaupið mikla hann. Já, það bara, þú veist, rugl, hiti og allt það. Að þeir ákveðu bara það að það eru alltaf bara keppa geðvægt mikið og hérna allsumarið og bara keppa. Og svona, já, þú veist, Dóha, þú veist, allir eru að stefna á titil, já, þú veist, athvað það, þetta er í nóvember, mótið búið, fattaru. Mm-hmm. Þeir komast allir í úrslit og hann sagði að þeir, markmið hjá þeim var að vera allir í úrslit, bræður, fjölskylda og síðan, þú veist, þeir unna ekki medalju þar. En, og svo sagði hann, hvort er mikið að vera að draga medalju og 20 ára senna, já, ég fekk medalju hérna í Dóha, eða við vorum þetta 3 bræður í úrslitum í Dóha. Mm-hmm. Þetta var það sem að þeir lögðu upp með. Og síðan var Jakob spurður að, af hverju fór Jakob af staðna í 5.000 og bara stakk allar af og svo enda með því að hann, veist, allir fóru fram úr honum. Af hverju var hann að gera þetta? Já, hann bara langaði til að gera þetta og fór bara stað. Og svona, þú veist, Og svo fór hann að tala svo mikið um fjölskylduna. Maður sér alveg, það er alveg einstök, sérstök fjölskyldu kærleikur þarna og ég held þetta sé líka pínti leikrit hjá honum mm-hmm. í þáttunum. Þetta er nefnilega svolítið komist. Já, þetta er nefnilega svolítið fyndið. Mm-hmm. Og síðan ef þú skoðar náttúrulega hvaðan hann kemur, hann Gert, hann missi pappa sinn þegar hann var eitthvað 6 ára eitthvað leika skilur. Þannig að það var svona, þú veist, hann er rosa mikið svona fjölskyldu faður og vill bara stjórna öllu og hann segir það bara sjálfur, ég hef rosalegt kontról á öllu í lífinu. Þannig að þú veist, og síðan, ok, við erum einu í annað, en allavega þegar þróunin á þessum fyrirlesturum hafa verið ótrúlega munur að sjá hann frá því sá hann fyrst og frá því sá hann fyrir 2 mánuðum síðan, hvernig hann hefur breyst. Og þá held ég hann hafi verið þarna setna, síðast sem ég sá hann, orðið meira kannski svolítið hann sjálfur. Mm-hmm. Örugari með þessi, veit hvað hann er búin að gera, ekki í svona mikilli vörn, hefur sína skoðanir, en síndi líka þennan kærleiks sem hann hefur fyrir drengin, fjölskyldinu sinni. Já. Þú veist.
Þannig að, já, þetta er mjög skemmtilegt að sjá hvernig. Einmitt, hann virtist vera bara svona, nú ég við ekki að horta á alveg allt, en allan í svona fyrstu þáttunum, já. Þá er hann svolítið svona bara Excel-skjál, sko. Hann er já. Bara, hérna, ég stjórna öllu, já. Allt já. Gerist svona, og strákarnir áttunni úlingaveikir og svona já. Pappi, og já. Ég vil bara eiga kærustu já. Og fá að vera í frið, og hann bara, nei, glemdi já. Kærustunni, þú ert bara að hlaupa, kalli mig. Og hérna, og þeir eru að hlaupa út í snjónum og í bílakellarunum já. Og rulluskauta, hérna, gönguskíðunum. En þú vilt þá meina að hann hafi svona mikst aðeins upp með tímanum? Já, hann náttúrulega neittist örugglega til þess, því að strákarnir náttúrulega urðu sjálfstæðri og fyrst og þurftu bara að fyrst að lifa sínu lífi og svona. Já. En hann er Excel-skjál, en hann hefur eitthvað svolítið neyðst til þess að fara út úr Excel-skjálinu sínu. Ég meni, hann segir það sjálfur já. Á einhverstaðar. Það sem hann, og hann hefur búin að gefa út bók og svona. Já, það? Já, ég var nú alveg til að lesa hana. Já. Þetta er nefnilega mjög skemmtilegt. Þetta er mjög skemmtilegt og mamman líka, sko, það er mikið, veist, hún hefur líka gefa út bók. Já, það. Já. Hugsaði líka bara hvað það er gott hérna konsept að fjölskyldan, ég meina, hvernig er þetta tekið upp? Fyrir 10 árum eða eitthvað þegar þetta byrjar? Já, örugglega. Og að það er bara myndatöku krú inn á heimilinu já. Að festa allt á filmu já. Og horfa síðan á þetta 20 árum setna. Já, bara er ég á þarna bara... þegar þetta. Já, nákvæmlega. Allir ófermdir já. Og þetta pappina öskráð og svona. Já. Þetta er ótrúlegt svona raunveruleika þetta já. Serið, sko. Já, það er þannig, já. Er þú, hérna, tengir eitthvað við hjart í sínum, í svona, sinni þróun, mér finnst nú, þykir nú eðlilegt að fólk byrja svolítið svona stíft og þetta þarf að vera svona og svona og svona og síðan svona losnar aðeins út að þú ferð úr svolítið svona langklaupunum, taka hlutina á hnefanum býstja við, þú þarf að vera rosa hörð af þér. Já. Og síðan er þú komin núna yfir í bara jókað og meira svona flæði. Já. Er já, þetta ég hugsa það. Sem þú fór líka? Já, ég hugsa að þetta þróunin er úr því að vera einmitt í svolítið vörn. Bara sem ungmanneskja og alls konar svona, í það vera bara meira maður sjálfur. Já. Ég held að sé svolítið svolítið. Mm-hmm. Vera maður sjálfur. Mm-hmm. Þú talar líka egoið áðan mm-hmm. og út að áðanum við byrjum að taka upp á tölvöðan sem egoið og jóka. Já. Hvernig tengist þetta tvönd? Sko, þú veist, ego er nú alveg ákveðið sem að maður þarf náttúrulega að hafa svolítið hérna í ásari jörðu, náttúrulega, bara vera hérna sko. En svo þróunin á egonu náttúrulega breytist sem er eldist, þú veist. Náttúrulega ego er svona, þetta er vel erfitt að segja svona innfældu, sko. Maður stjórnast af egonu þegar maður er yngri. Þú veist, nei, ég er ekki nógu góð eða nei, ég stend mikið nógu vel eða ég þarf að fá þetta samþykki og hvað segir þessu um mig og hvernig sé ég sjálfa mig, þú veist, er ég að dæma sjálfa mig, þú veist, og hroki er rosalega mikið dæmi um vörn á litlu egoi, það sem egoinu líður illa sko. Egoi er svolítið svona eins og litli leynda skjóðin þarna sem er að vælandi og rífandi mann niður og eitthvað svona, við sko, fylgjurum mér eitthvað núna. Algjörlega. Já, en ekki það að finnst að maður, finnst að maður erfitt að vera ekki með neitt ego og það er sjálf sér ekkit markmið hjá mér að bara, ég er alveg egolaus, verður það veit ég ekki, hef ekki humda, en það stjórnar mann ekki eins mikið. Þannig maður fer meira bara, vera bara maður sjálfur og með alla sína kosti og galla og vera ekki svona óksla harður og grimmur og dæma sjálfa sig eða aðra og allt í kringu sig skiluru. Það er bara, já, ja, ok, það er bara, veit ekki, segir þetta eitthvað? Algjörlega, ég er alveg að fylgja þér, en kemur þetta bara, er þetta ekki bara eitthvað sem kemur með þroska? Bara, verður maður ekki eitthvað neginn að taka þetta út? Verður maður ekki bara að lenda á veggjunum? Jú, ég held þannig að ég held einmitt að þú veist að það sé ekkit óeðlilegt þegar maður er yngri að maður stjórnast af egoinu, ég held að sé ekkit óeðlilegt það, þú veist, en svo held ég sé reyndar líka rosalega jákvætt hver maður uppgötverða að því að þú veist, maður lendir kannski meira á veggjum heldur en maður þyrti ef maður er tengdur við þetta og veit að þetta er niðurrifsafl oft, ekki alltaf, en mjög oft. Skilur hvað er fara? Algjörlega. Ég upplifi það að yngra fólk í dag er að uppgöta þetta meira og fyrr sem mér svo póst, mér svo jákvætt. Og líka út af því að þú ert hérna sem bara hlaupa drottningin Marta Ernstóttir, langhlaup kalla örugglega egoð svolítið fram, ég meina þú ert með tíma sem þú vilt bæta, þú ert með markmið sem þú vilt ná, þú ert hérna með kílómetra á viku, þetta er allt svolítið tölfræðilegt og því meira því betra og þú talar um þetta sem niðurrifsafl, þú veist, ég var ekki auðvelt líka bara að verða sér fyrir verða fyrir vombrið með sjálf sig að sérstaklega að byrja að meiðast og já, þess já, algjörlega, það er nefnilega máli sko. Þá fer maður að identify, hvað það segir maður? Bara sjá sig sem... Já, to identify yourself with yourself, with...
þú veist, þá ferða bara að vera tengja sjálfsmyndina sína á já, já, tengja sjálfsmyndina sína meira við það að þú veist, að ef ég er ekki rosalega góð í þessu hinu, þá er ég ómöguleg og þá vill mig engin, eða skilur við þá er ég ekki samþykkt af öðrum eitthvað þannig við skal ég fara? Algjörlega. Þannig að þú veist að þá verður það niðurriðs afli einmitt. Að því því, svo því að text ekki sem er eðlilegt að takist ekki alltaf allt að þá bara kýla sér niðurriðsna fyrir já, ok það var svona, hvað getum við gert næst og það er allt í lagi. Einmitt. En út af því að þú líka, ég meina þú eignast barn þarna í millitíðinni og, mm. og bara eignast barn er risastór áfangi í lífi allra manneskja. Mm. Nú er þetta eitthvað sem ég get ekki upplifað. Hvernig var það fyrir þig að eignast barn og mæta síðan aftur á hlaupabrautina og bara allir tímarnir eru miklu verri, líkaminir eru örugglega tölvert verri og lengi að jafna sig. Hvernig upplifir það? Og ég held að líka bara marga konur eru forvitnar það, bara herðu, þú veist, hún eignast þarna barn og síðan fer á ólympíuleikana, bara hvernig fór þetta fram? Já, sko, náttúrulega, ég er náttúrulega svo ung þegar ég eignast fyrra barnum mitt að það voru ekkit komni góði tíma hvort þið er og það tók ekkit svo mikið úr líkamanum eignast barn þá, sko. Þannig að það var ekkit mikið mál með fyrra, sko. En með seinna var náttúrulega keisari og gerist eitthvað sem að svolítið fór illa. Þannig að þá náttúrulega fór svona bera meira og svona hérna, ég kallið við hraðhindranir skilu, mista miklu flottara orð heldur hérna eitthvað vandamál og eitthvað svona heldur bara hraðhindrin sem að það þurfti að díla við og þá kemur í mitt egoið þar rosa en allir sér vonbriði og svekkil sem búin að leggja á sig og jari, allt þetta, sem er eðlilegt ég er ekki að gaggrína að við megum ekki upplifa nýtt svolis ég bara skil þetta öðru sér núna heldur en ég gerir þá. Einmitt. Þannig að hérna, jú, svo bara, já, bara gerir maður hlutin einhvern veginn. Þið langaði þetta greinlega mikið. Þannig var ég komin að því að ég missti af ólympíuleikunum tvisvar áður. Fyrra skipti 92, þá var ég örgla pínlítið í einhver svona smá ofþjálfun. Ég verði svona veik, fæ eitthvað svona hálsbólgu, ég veit ekkert hvað fjandana það var. Hvort það var kannski strept og kokkar eða eitthvað, ég veit það ekki. Okay. Ég veit það ekki. Og allaf hana fór á sýklalyf, ég nafnleinaði manneskun sem tek aldrei lyf og bara orkan bara þannig að ég hafði náði ólympíu lágmarkinu árið áður, ég þurfti að náði árið sama ár og ég var einhverjum 17-7 sekundum frá því eitthvað í tíðust. Já. Okay, það misti ég ólympíu lágmarkinu þar 92. Þannig að það ákvæði stefna 96. Og 96 var svolítið skrítið náði lágmarki alþjóðlega lágmarkin, sko B-lágmarki þá var AB í 5, 10 og marathoni og þá tók einhverjir eitthvað íslenska náður lágmarki í 5, 10 og marathoni já, á 96 sko ok, ég ætla bara að búna að hlusta þetta að gera sér grein fyrir þessu allan. En allavega þannig að og síðan tók þeir sér til þarna hjá örgla verið í síð eitthvað að þeir breyttu lágmarkunum allafana hjá okkur í frjálsum, ég veit ekki með hérna, ég bara þekki það ekki. Þannig að þeir gerðu miklu strangari. Þannig að ég missi, ég grínast nú svolítið með að til dæmis í 5.000 brjóstastærðinni, það var held ég 0,17 brot sem að ég missti á lámarki. Þannig að ég fór ekki. Þannig að, sko, íslenska frjálsinsróttadeildin Nei, ég held að hafa verið í ISI á þeim tíma sem að breyti ISI breytir lágmörkum frá alþjóðlegu lágmörkunum. Já, þannig að við þyrstum öll að ná strangari lágmörk á þeim tíma. Býttu, voruðu bara að reyna að senda ykkur ekki út? Það hljómaði svolítið þannig og við vorum nokkur þarna sem lenti í þessu, þannig að Sigge Einars og Pétur spjótkastari. En við lentum í þessu nokkur þarna, þannig að þá fór ég ekki. Var engin umfjöllun þetta? Ég meina, ef þetta myndi gerast í dag að hérna bara, ef Hlynur hefði náð hérna, lágmarkinu fyrir marathonið, en Ísland hefði sagt, nei, þú hefði þurft að ná 2:10. Já. Þetta hefði ekki bara, þjóðin hefði ekki gúttir að þetta. Nei, ég held ekki. Þjóðin var kannski ekki mikið meðvitum um þetta. En hins vegar var þessu breytt á eftir, að því það var náttúrulega alþjóða ólympíu samnefndin kom inn í þetta og þetta bara, já, algjöldur rugl, allafana. Það var þó til þess að þessu var breytt að ef að íþróttamaður nær lágmörkun sem er settir þá fer hann. Já, ég meina, ekki eins og hann sé að gera þetta gamni sínu. Nei, þetta er aldrei algjöld neysa, sko. En allafana, þannig ég var þó bara að reyna aftur. Þannig ég eignast batnaði 97 og fór síðan 2000.
fyrsti Íslendingurinn til þess að taka þátt í Ólympíuleikunum í maraþoni. Já. Hvernig var sú reynsla, Marta? Bæði æðisleg og líka erfið. Já. Af því að ég hætti. Já, í miðju hlaupi. Þarna varstu, og var það þetta samgróningsvesen? Hvað var þetta samgróninga, já, sem var ekki vita hvað var. Þannig að, já. Var það ekki, ég meina, út að við erum búin að koma hans enn á langtíma markmið og þess að þar, ég meina, að þurfa að hætta í miðju hlaupi að, ég meina, markmið var náttúrulega komast ángað. Örugglega, eitt af markmiðunum að komast út á Ólympíuleikunum og ná inn en hérna, að sé að ná ekki að klára það hlýtur já, að það var mjög, já, það var mjög að því, þú veist, það er engin að fara leika sér að þessu, það er engin búin að leggja þú veist, miljón klukkustundir, allir í kringuði og kostaði Ólympíuleika því að æja, ég nenns ekki lengur veist, það, þetta er ekki ákvörðin sem að en það tók það mér nokkra klíkílumetra að hætta sko. Já, þú neitaðir að gefast upp þetta. Sko, já, þú veist, þetta var bara þú veist, bara verkurinn jókst svo mikið og þegar þú færð svona mikla verki þá bara, þú veist, missur þú alla orku, þú veist, þú verður bara algjörlega, þú veist, veit ég hvort þú er ekkert með lent í svona, en allavega þeir sem hafa upplef, þau vita það, þú bara missur orkunu og líka minn hættar að starfa. Þannig eftir svona, æ, mann ekki alveg hvað var margir kilometrar, ég held ég að færi gegnum hálft og þá svona, nei, mann þetta núna, það byrja svona, það var svona allt í lagi svona 16 kilometrar, ég bara, já, ok, sveimur þá, ok, allir góð. Svo fór þetta aðeins að... Má ég spyrja, manstu á hvaða tíma varst að fara í gegnum eins og hálftmaraþon þarna eða... Ég, sko, markmiðið mitt þarna var ekki að bæta mig, því ég vissi að ég gæti það ekki. Já, þessi meðst voru alveg búin að vera þrálátt. Já, þannig ég man að ég var búin að ákveða það, ég ætla að þú veist, ég ætla að fara, ég fer eitthvað stær kring 18, 19 í gegn. Að ég vissi það að sá hraði væri í lagi, ég myndi ekki spenna mig upp, sko. Okay. Þetta var alltaf svona spenna inn í mjöðminni, þannig að, þú veist, bara... og svo verkur niður í læri og svo kom ég ljós seinna að það var svona samgróningar og svona vökvi utanum stóru taugina sem fer niður í fótinn sko. Já. Iskjast taugin. Allavega þannig að þú veist, síðan svona já, mér minni það var svona allt í lægi svona 16-17 og síðan byrjaði vestn og svo bara hálmar og þá var bara þannig ég bara, já, þetta er nú ekki lægi því ég bara hrættum ég myndi skemmu eitthvað skilur. Þannig að þú veist, ég hugsa guðmengur, en svo er þetta ekki þannig að þú bara, já, ég ætla að hætta, já, frábært til að hætta. En svo var það reynda svolítið fyndi líka, þegar er alltaf skemmtilegt líka að áhörundirnir þeir neytu að leiða mér að hætta. Okay. Og ég ætla að fara út í hliðar og það bara, neða, hvað, hérna, og bara, þannig ég bara, gat ekki hætt. Nema hvað við fyrir mig fyrir svona highway, það voru engir áhörundir þar og þá bara, hugsa með mér, þetta er bara vitleysa, ég er ekki að, veit ekki eins og hvert, ég er klárað, ég er kannski skemmi eitthvað meir og ég verð bara að gera þetta. Já. Þannig að hætti. Einmitt. Það var svona 27 kilometrar. Akkurat. Þannig að það var frábær upplifun en svona persónulega ekki góð, skilurðu. Marka þetta lokferilsins? Í rauninni má segja það. Þannig séð vegna þess að hérna, ég varð aldrei almennileg eftir það í svo mörg ár. Mm-hmm. Og þá, þú veist, hleypur aldrei alveg rétt. Veist, ég var mjög ung, sko, ég var bara rétt nýbyrjuð í marathoninu. Já, en það getur maður laupið fram eftir aldri í marathoninu og ná miklu marangri. Já, já, já. Markmiðið var alltaf að fara undir 2.30. Já, það. Og það má kannski koma fram hérna að þú fórst á 2.35.15. Já. Sem er pace 3.40. Já. Gerst svona galið, ef úti það er varð. En út að nú hef ég tekið viðtöl við nokkra íþróttamenn sem eru ennþá að stunda sína íþrótt og reyna að bæta sín tíma en hafa ekki komið að því að þurfa að enda ferilin sinn. Hvernig var það fyrir þig að enda íþróttaferil? Voru ykkur skörp skil? Var einhver tíma sagt, herrðu, nú held ég nei, þessi bara eins og Nei. Ég bara hélt áfram og veist, hélt áfram að reyna bara og svo, veist, svona alltaf bara breyti slutirnir og Það bara þróaðist þannig. Já, þú veist, það var aldrei blaðamannfundur, sko. Nei, ok, en talandi blaðamannfundi. Marta Ernstóttir var og er stórt nafn, það þekkjaði mjög margir, það var mikið verið að fjalla þig. Aha. Fannstu fyrir athygli? Á þeim tíma? Já. Já og nei, ekkit rosalega mikið þannig, skilur, veist, það var ekki einhverja, hérna, snjallsímar í gangi, sko. Nei. Þannig að Jú, sko, það sem að var svolítið munur þar og í dag, að það var meira fjallað frjálsar í blöðunum heldur en gert í dag. Ok. Þannig að frjálsar, til með að segja meistarmót Íslands í frjálsum, þá var heilsíða. Já. Og þá var við þá í marga, þá var myndir á mörgum. Þú veist, í dag er það mjög einhliða, það er
voðalega lítið fjallað, nú fyrir þetta alltaf samfélagsmiðlum, skilur við. Þannig að hérna, við fengum alveg athygli frjálsíþróttamenn í blöðunum þá. Hvernig höndlaði þú til dæmis bara spurningar væntingar og hérna, hvað ætlar að gera á olimpíuleikunum, hverju langar að ná, þannig að díla við meiðsli, var það erfitt fyrir eitthvað, þeir fjölmiðlar ósvífnir? Nei, ekki minningur minni, nei, ég man ekki eftir því. Þú höndlaðir sviðsljósið ágætlega? Ég upplifði mig aldrei einu sviðsljósið, sko, það segir alveg sver. Ok, ég er nefnilega fann mikið að gömlum greinum við þig og hérna, það var oft verið að taka púlsin á Mörtu Ernstóttur, sko. Já, nei, ég hef aldrei upplifað mig að vera einhver sviðsljósi, ég bara hljóp og fannst það gaman og gaman að bæta mig og þú veist, og svona. Og ef ég væri í dag unga að hlaupa, ég væri örugglega ekki á Instagram, sko. Nei. Ég held ekki, nei, það er þess ég ekki. Þú væri á Instagram, sko. Þú væri stór á gramminu. Ég er ekki vissum það, þetta er karakter, sko, ég er ekki þessi karakter, held ég. Nei, ég get nú alveg vant að fyrir það, og svolítið erfitt að fá því í þetta vital. Búin að berjast við því nokkra mánuði. Já, maður veit svo sem ekki hvað maður hefur frá að segja, skilur. Nei, nei, ekki bara, ekki nema besti hlaupari Íslandssögunar. Árið 1999, árunni fyrir olimpíuleikana, þá hleypurðu mjög áhugavert. Ég held að hleypur í apríl. Já. 2:35:16. Já. Svo líða nákvæmlega 5 mánuður og þú ferð í Berlína marathonið og hleypur 2:35:15. Já, það er ekki hægt að bæta sér minna. Þú bætið þig eina sekundu. Má hlæja þessu? Já, má, já, má finnast já, þetta já, fyndið? Já. Hvað getur þetta bæting? Þetta, ég, einmitt, bara ef þetta er svart eða hvít, þá var þetta bæting. Já, þetta er bæting. En getur eitthvað að tala þetta? Hvað var, já. Þú tekur 2 marathon á árið og tekur bæði hröð? Já, já, sko, þarna var ég alveg, þetta árið var ég í alveg sjúklega góðu formi, sko. Já, svo virtist vera. Já, og hérna, þetta var, það átti að vera heimsmeistaramóti marathoni þetta ár í Sevilla. Já. Og ég hafði farið út að keppa hálfmarathon í Svíþjóð og bara upplifði bara sjúklegan hita, sko 30 stig hita og ég held ég myndi deyja. Að þú veist maður bara æfur í Íslandi, þú veist maður ekki þjálfaður fyrir þetta. Þannig var ég bara með lítið batn, eins og hálsás batn, skiluru, og eldri stráki minn. Og veist ég, náttúrulega hafði defnaði að fara einhverja með fjölskyldun út í einhverja æfingabúður í hita, skiluru, en maður bara í Íslandi og ég bara ákvað það. Ég væri ekki að sjá að ég myndi fara að hlaupa eitthvað vel á þessu heimsmeistaramóti í Sevilla í hátt í 40 stig hita. Nei. Þannig að það var bara við ákvæðum bara það, ég myndi að taka Berlín í staðinn. En ég finn það svona eftir á hyggja, þá var ég að spyrja að finna fyrir þarna þessu, já, veist, já þá var þessi samgróninga greinilega byrjar að hafa áhrif. Okay. Þannig að hérna, er ég að segja rétt? Jú, að ég man í hlaupinu, fyrir. Ég man eða blei í hlaupinu að ég finna ég svona, og ég sé næ ekki alveg, að ég var í formi alveg lágmark 2:32. Og bara allar æfinga síndu það. Og, já, og þannig að þú veist, við vissum bara 2:32 til 2:30, þú veist, svaka góðu dagur 2:30, bara á góðu dagur 2:32. Vá. Wow. En bara, þú veist, þegar þú finnur eitthvað svona, það gerist eitthvað í orkunni. Þannig ég fann það í hlaupinu, en ég var rosa glöð að bæta mig eina sekundi. Já, algjörlega, ég ætla ekki að taka það að þér. En þannig að þegar við erum að tala um þetta Íslandsmet fyrir geðu, í marathon sem stendur ennþá, og ég held nú, er það ekki Elinetta sem hefur komist Elina næst? Elina næsta, já. Sem er hvaða tími? 2:44, 49 minnum við. Þannig það eru hérna í kringum 10 mínútur þarna á milli. Já. Þú ætlaði þér að hlaupa hraðar þá? Já, ég var rétt að byrja marathonferilin, sko. Ótrúlega. Já, ég stemdi undir 2:30, sko. Vá. Wow. Já, já. Þetta er svolítið ótrúlega. Og það er náttúrulega alltaf hægt að segja ef, en þú veist, ég veit ég hefði geta. Nei, einmitt. En svona er þá kannski að hjálpa maður einhverjum öðrum í staðinn. Já, nákvæmlega. Gefur á sér. Já. Eitt sem ég veit með þig er að þú varst ekki með mikinn fókus á heilbrigðu mataræði og þessastar þegar þú varst upp á þetta besta, varst ekki svolítið bara, hérna, nammigrís? Jú, sko, ég var og hef alltaf verið rosalega nammigrís en ég var samt með fókus alveg, sko, eftir að hyggja þegar ég bara, þá sagði vinkonum mína við mig þegar ég var bara úlingur, þú varst alltaf eitthvað skýran eitthvað grænmeti og eitthvað svona, og ég alveg, já, að það þannig að ég var alveg byrjuð. Okay. Já, já, en ég var alltaf rosalega nammi og kökugrís, alveg svakalegur. Og bara fylla á kolvetna byrðirnar. Já, náttúrulega bara alveg hræðilegt. Já. Bara alveg drugl, sko. Þetta... Ég myndi aldrei gera það í dag og hefði aldrei, veist, ég er löngu búin að laga þetta þó ég borðið súkkulega hverjum degi. Að það? Já, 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 já.
dökkt súkla á hverjum degi. En beti, hvernig var þetta þá á árum áður? Já, þá var ég bara í einhverju prins Pólo og dresslu, sko. Já, ok. Bara í alvöru sælgæti. Já, bara svona alvöru nammi, eða þú veist. Hvernig breytir þú svo? Af hverju? Var þetta einhver, einhver svona... Það bara kemur bara með einhverjum vitundum hvað maður að gera líkamann á sér, þú veist. Mm-hmm. Ég hef val um það að ég tel hvernig ég verð eldri gömulkona, ef ég verð gömulkona, þá hef ég val það. Ég er það sem ég ger í dag hefur áhrif eftir einhver next tíma. Þannig að, ef veist, ekki það, sko, ég þarf ekki að vera eitthvað gömul. Í rauninu mér alveg sama það, en ég vil vera það gömul sem ég verð, vil ég vera hraust. Já. Og ég hef eitthvað það að segja. Ég get ekki stjórnað öllu, en það sem ég get stjórnað, ætla ég að hafa áhrif á. Þá fór ég svona breyta bara. Einmitt. Og þetta er náttúrulega líka mjög einkennandi fyrir fólk í einstaklingsíþróttum, sérstaklega frjálsum, að fólk er bara að taka ábyrgð á eigin frammistöðu. Ég meina það er bara þú. En það er nú, meina ég, og bara ég segi þetta ekki til þess að gera lítið úr því að vera liðsíþrótt eða neitt svoleiðis, en þar er aðeins önnur dýnamík því að þú getur átt slæman dag og liðið þitt vinnur samt og þú getur sömuleiðis átt frábæran dag, bara gert allt í þínu valdi til þess að ná öllu úr þér og liðið þitt tapa samt. Já, einmitt. Það er svolítið öðruvísi þú ert bara í einstaklingsíþrótt, þá er það bara stendur og fellur með þér. Já. Það er bara þannig. Og það er svona kannski er oft svona talað að fólk í einstaklingsíþróttum tekur bara fulla ábyrgð á sjálfu sér og þú virðist að vera að gera það með einhverju breytingu í mataræði og svona horfa til langlífs. Ég hefði vilja byrja miklu fyrr. Er það? Já. Ég hefði vilja gera það, já. Ef ég, veist, þetta getur maður líka sagt, ef ég veit það sem ég veit í dag, hef ég vita þá hefði ég átt miklu betri endur heimt og svona, ég veit það alveg, sko. Já. Að þú veist, já. Miklu, allt og mikið kolvetni og allt og einföld kolvetni og svona heitt þetta. En í dag, ertu að hlaupa hérna af einhver ákefð eða þess að hvernig bara horfir á heilsuna núna og tölum aðeins um út að þú ert að halda þarna heilsu helgar. Já. Ég er aðeins búin að snerta á þessu jóka og þess að þar. Já. Hver eru svona áherslu þínar í dag? Fyrir sjálfa mig minnar við þannig. Já. Og bara hvað leikur áhugiðin og af hverju ertu komin út í þessar svona heilsu pælingar? Bara fórðanga, þú veist, það var aldrei neitt ákveðið. Ég skulda þetta bara þróast. Þú spurðir mig á hvernig byrjum að taka já, bara hvernig að gera þetta. Þetta er bara nákvæmlega sami svo þú lístir þessu. Maður bara einhvern veginn fyrðanga, maður dregst í þangað, maður bara, það er svo, já, maður bara dregst þangað og bara áhugi á. Mér finnst líka, sko, ég hef tilengjað mér það að taka ábyrgð á sjálfur mér. Eins og ég get hverju sinni. Ég meina, maður getur ekki stjórna sem er ekki í kringu sig, maður getur þá mestu kosti reynt að hafa hvernig bregst ég við, hvað gerir ég og svo leis. Þannig að, og mér finnst fleiri og fleiri vera komni þangað, hafa áhuga á því. Þannig að þú veist, en ég hef alveg breytt skoðun, sko. Mm. Það sem að ég kannski hugsaði væri holt mataræði fyrir einhverjum 10-15 ára síðan, ég er komin annað stað núna og ég verð kannski komin annað stað setna, ég veit það ekki, það kemur bara ljós. Já. Því, þú veist, það er bara svo margt, þú veist, þetta er náttúrulega rosalega heimur og maður getur alveg druknað í honum, sko. Þú veist, já, þessum fræðum. Já, en þú veist, það sem að ég allan að þú veist, varandi mataræði, að þá finnst mér skipta máli eins og það er í dag. Það er svo mikið af, mikill mengun í mat. Það er svo mikið, þú veist, það sett svo margt í mat, það vera fjölda framleiða og ég held við þurfum alls ekki að gefa öllum að borða á þennan hátt, ég held ekki, öllum í heiminu, sko. Ég held sé að þetta var aðri leiðir. En allavega, þú veist, það er svo mikið að, þú veist, alls konar sem er falið og fólk veit ekkit hvað er í þessu og heldur kannski að sé í lagi og það er það ekki í lagi. Það er alls konar sem að veist, ég hef lagst í og skoð og kynnt mér og svona og ég sko, aðhyllist alltaf meir og meir því hreinna því betra. Veist, ég borði ekki kjöt og ekki borði kjöt síðan 2007. Mm-hmm. Ég er ekki að segja allir þurfi að gera það en ef þú ert að borða kjöt, borða hreint. Ekki borða, veist, hugsa hvernig er vera, tjúmis, ég er líka mikið náhuga að fara vel með dýr og börn. alls ekki börn, bara dýr. En hérna, þú veist, hvernig er komið fram við dýrum, hvað er þeim gefið að borða og hvernig er umhyggja og allt þetta, þú veist, mér finnst þetta alls skipta máli. Já. Og hvernig ræktar landið, þú veist, ég reyna að borða eins mikið lífrænt og ég kemst yfir. Og þú veist, og svona, og að því ég held að þetta hafi áhrif á líkamann, kannski ekki í dag, kannski ekki á morgun, en kannski eftir 10 ár. Já. Þannig að þú veist, og svo, já, og þannig að svo bara einhvernig þróast það að, þú veist, allt í nefri ég farin að halda einhverja heilsuhelgar og fyrst að geggja gaman og
og þess, fólk finnst það æðislegt, það kemur bara í hvíld og slakar á og þess, ég elda og gefum borða ykkur mjóka hlægjum og fólk er bara að slaka á sem það gerir kannski, þú veist, tekur aldrei heila helgi 3-4 daga þar sem það er ekki að gera innan gæmst alveg neitt. Og mér er það bara gaman, mér, veist, ég hef ég bara, eins og þú sagði, þið finnst gaman að tala við fólk og þú bara gerir það og saman finnst mér bara gaman að vera til staði fyrir fólk og aðstoða. Ég er ekki að segja þú átt að gera þetta og átt ekki að gera hitt. Heldur ég bara ég með svona ákveðin þema. Ég ætla að kynna þið fyrir þetta þema. Svo ræði þú hvað þú gerir við það. Ég ætla ekki að fara eitthvað hringi 2 vikur seinna. Ertu ennþá að fylgja hérna matræðinu sem var á heilsuhelginni? Veist, ég get ekki stjórna því hvað aðrir gera. Þó ég reyni að stjórna heima hjá mér skilur með kallið minn. Já, einmitt. Kall greið að búa með mér. Já, þú er svona svo Gert Ingebrigtsen. Pínlítið Gert Ingebrigtsen heima. Já. Jón minn er það Gert ekki sammála. Hann verður glæð, yes. Hún komið svo framfæri sjálf. En ertu þá, mér finnst þú tala svolítið fyrir því að bara hafa gleðina í þessu og þú, að þú hafur ekki fórnað neinu þegar þú horfur fyrir henni eða eins og þess, var það í alvörinu þannig út að ég veit Já. Að það er ekkit spes að rífa sig út á þriðjudagsmorgni í febrúarmánuði og hlaupa í snjónum. Nei. Varstu þá meðvituð það bara herðið? Það er eins gott að ef ég ætla að gera þetta að þetta sé gaman. Auðvitað hugsa maður oft, oh my god, er svo bara formar og svo leið maður bara vel á eftir. Já. Nein er aldrei þannig ég alltaf bara rise and shine, það er óveður úti yes, og bara oh my god og svo bara, ja, förum já. Og þá líðum að vel. Og þarna hjálpar eins og þú sagðir, og nú eru bara endurtaka sem sagðir, en að hafa þennan hóp og gera þetta með einhverjum og hérna mjög, veit að það er einhver annar mér. Sem að fer og ef já. Þú ákveður að sofi við þig þá já. Er það hinnaðalinn sem að fór samt. Já, nókvæmlega, þannig það er mjög sniðutt að reyna alltaf að hitta einhvern. Já, það var smá aga í bara formi hópeflis. Já. Ég kalla þetta fyrir jákvæðan aga. Jákvæðan aga? Já, það er jákvæður agi. Ekki hér agi, heldur jákvæður agi. Og hvernig horfirðu á agan varandi hreyfingu í dag? Heldurðu þér við hleypurum mikið? Já, ég hleyp alltaf nánast á hverjum dag. Ég er enda búin að vera með smá hérna vesen í hérna, það heiti bursitis, hérna í hnénu, það er svona fyttipúðið sem að bólnar aðeins upp. Já. En ég hreyfi mig, ég fyrir að ganga og þurfti aðeins að bakka því ég er alveg að koma aðeins aftur núna í vikunni og ég er að fara að ganga á laugavegin á einum degi á laugardaginn þannig ég þarf aðeins að bakka smá hlaupin. Herðu, það er nú verið gaman að sjá þig hlaupa laugavegin einhvern tímann. Já, það er örugglega gaman. Hljóp ekki systir þín laugavegin? Jú. Og bara sló metið á þeim tíma, 5.40 og eitthvað? Nei, ég var ekki 5.30 eða eitthvað. Já, segjum 5.30 Þú varst nefnilega svolítið góð í hérna, Gunnipalli talaði það sérstaklega eins og í viðvangslaupum. Já, þú gerði gott mót þar. Gott, já. Og viðvangslaup einhvern veginn, þetta alltaf hérna, cross country út í Bandaríkjunum. Þetta er ekki alveg ja, þekkt í dag, finnst mér, eins og já, finn alltaf eftir hvað hún kemur. En það er ekki mikið talað það. Þetta er allt svona óræðari vegalengdir, skrýtnara undirlag, já. Brekkur og svo leðs. Já, sko í Evrópu náttúrulega er cross country mjög stort. Já. Og var allan þannig í Bretlandi nema að hafa eitthvað breyst undanfærin ár og það var bara cross country mjög stórt í Bretlandi. Og Bandaríkjunum líka eða ekki? Jú, í háskólanum. Já, í háskólanum. Já, þannig í Bretlandi var það bara í grunnskóla og barnaskóla allir út að hlaupa cross country skilur. Okay. Þannig að það er mjög stert. En cross country er þannig að það næstum með hlaupar alveg frá 1500 upp í marathoni að hlaupa. Já, já. Til og með þess að HM og svo leis. Þannig að m Og ég er mjög hrifin af cross country. Út af þá bara styrknur sem þarf í brekkurnar alls konar, og styrkur, já, undirlagi, þú veist, allt þetta, ég held þetta sé bara gott fyrir bara undirbúning og að fara í cross country. Þú þetta taka alls konar beygjur, þú þetta díla við allt, þú veist, við höfum farið í hlaup þar sem að maður týndi skónum og þú veist, skilurðu? Einhver svona rallleikur bara. Ég bara, þú veist, ringdi svo mikið að drulla og það bara sóist allir skór týndust og þú veist, þannig að þú lendir í alls konar aðstæðan sem þú þarft að díla við. En er þetta ekki bara smá utanvegar hlaupin í dag? Ég meina þú lítur að sé sprengingurna sem átt sér stað þar. Jú, það getur verið. Það er bara náttúrulega miklu lengri veglengdir. Já, það er rosa lítið að stuttum utanvegar hlaupin. Já, já. Það er engin held ég undir 10 km. Og það næstum líka reyndar í gattaskóm oftast. Í utanvegar hlaupin? Nei, cross-country. Cross-country, já. Gattaskóm, eins og brautinni? Já. Það er bara svona 12 mm gattaskór. Já. Já, þannig að þetta er ekki á möl oftast, þetta er bara gras eða eitthvað svoleiðis undirlag. Já. Þannig að það er ekki alveg svo utanvega. Nei. Og þá náttúrulega líka, en náttúrulega þetta er þinnri skór en undirlagið er miklu mikra, þannig að kannski fer ekki að illa með. Já, en svo kannski ringdi rosan nóttin áður og þú lendir bara í drullupoll og týndir skónum og svona. Já, ok.
Já, og þú náður alveg svolítið langt þarna í þessu eða ekki, þú fórst í einhver mótaröð. Já, var svona svolítið eins og gullmótaröð eða þannig, það voru svona gullmótaröð í cross country, tók nokkur ár í það. Mm-hmm. Einmitt. Þetta er Magna, þú hefur hérna, það er bara, þú veist, að, nú reynir á því sem þjálfara að ná að þjálfa ykkur að konu upp í að slá þessa tíma hjá þér. Já, já, ég er komið með nokkra hérna sem að, hérna, já, já. Nokkra efnilegar? Já, já. Eða ekki? Og hvað, hérna, hvað met er þetta sem standa ennþá? Það er hálmarathonið, það er heila, já, þú fóst undir 16 mínútur í 5.000? Já, það er 5.000 og 10.000 braut. Já. Og nú, að því nú er því öll farin að tala 5 og 10 kilometra á götu, ég hef aldrei pælt í því áður, þá á ég náttúrulega væntanlega 5 og 10 kilometra á götu líka. Já, einmitt. Og svo hálft og heilt. Já, þannig að þetta eru í rauninni 6 met ef við tökum á götu og braut með já, þarna, 5 og 10. Já. Er einhver tími þarna sem hafa vært stoltust af? Eiginlega vera hálmarathoni vegna þetta var heima í Reykjavíkumarathoni og ég hljópa nánast ein. Og þótti, já, mér þykir rosa vænt það hlaup. Já. Þetta var 96 ári sem að þeir breyttu ólympíulámarkinu sem ég var búin að ná þarna og það var svo mikið sigur fyrir mig að hlaupa svona ógislega vel að ég vissi það alveg, ég var í geðvíku formi og ég bara svona, yes, ok. Þannig að sýndi það að ég átti að fara ólympíuleikana. Ég átti það að skilið, ég var í það góð formi, ég hlaupi rosalega vel. Þannig að mér þykir rosa vænt það. Hvernig tókst íþróttahreyfingunni að vinna gegn því að þú fórst ólympíuleika. Ég er ekki alveg að komast yfir. Nei, ég veit ekki. Það var eitthvað, þetta var rosa skrítið, þetta var rosa, jú, það voru háar raddir en það voru bara alveg fastir. Nei, bara. Þetta var skrítið. En þú líka, út að þú segir á hljópstæði þetta heima, þá náttúrulega hlýtur og horfaðins til þess að þú varst ekki að hlaupa í besta veðurfarinu og ekki endilega bestu brautin. Það var alveg ágætt veður þennan dag. Já, það var það. Það veist, líka þú ert í geðgu formi, þá er svona smá vindu, þú pælir ekki í því. Þetta er náttúrulega líka skiptir máli hvað lætur trubla og hvað trublar ekki. Mm-hmm. Ef þú mætir á mót, hræðilegu vindu, það er ekkert að hlaupa hér, veist, attitude skiluru, þá ertu bara strax komið með smá mínus. Það var svolítið heitt hennan dag, mér varst það bara fínt. Jú, ég var líka eitt upp á slöp. Það er hérna hausti, þá fór ég HM í hálmarathoni á Mallorca og var 13. Wow. Og það var geðveikur hiti og 26 stig hiti eitthvað líka. Bara sama að vera á olimpíuleikum núna í marðunum. Já, en það var auðvitað ekki í sami ræki. Nei, einmitt, það var alveg 70-80% já, það er náttúrulega, það er sjúkt, sko. Já, fólk bara hlaupandi hliðin á drikkastöðunum eru klakastöðar, sko. Já, ég veit að, það er náttúrulega bara hættulegt næstu því. Já. Jú, með þið er svona kannski þessu tvö. Og hvaða tíma náður þar í Mallorca, manstu það? Já, byttu nú við. Það er hafa nú... Sennilega var ég 1.13 eða eitthvað. Ok, þó nálægt þínu bestu þarna. Já, ég var 1.13 eitthvað. Ég held að Gunni Palli maður er örglega betur heldur hér. Þannig hitin hafði að sjálfsögð einhver áhrif. Já. Einmitt, það, já, ég bjóst ekki við þú sagðir að þú hefur hlaupið þetta heima að það hefur verið aðeins of heitt. Ég var ekki alveg að búast við því. Það var frekar heitt en mér varst alltaf lagi. Þú veist, ég var ekki að trufla mig. Það var alltaf lagi. Já. Ég veit ekki. Það var svona einn af þessum góðu hérna dögum kannski 17, 18, 19. Einmitt. Það er nú ekkert brjála. Það er engi klakar í bóði þegar nei, það kemur. Nei, alls ekki. Það var bara gott. Bara mjög gott. Rétt áður en ég sleppi þér bara svona loka spurning út af því að, ég meina, þú getur hort yfir mjög farsalan feril. Fólk sem er að taka sér eða ætlar að stefna á íþróttirnar núna og út af því spurði hans bara hvernig þú sást fyrir þér. Ég meina, þú ert að sleppa eða öllu heldur yfka íþróttir yfir mjög svona, hvað maður að segja, mikilvægt tímabil, sérstaklega það sem að fólk er að undirbúa sig fyrir eitthvað svona feril, það fyrir nám og er kannski svona byggja upp þekkingu og reynslu í atvinnulífinu. Fannst þér eins og þú hefði mátt gera eitthvað annað til þess að gera þið betur í stakk búna fyrir framtíðina eða gerður eitthvað vel, ég meina eins og þú talar að fórst í háskóla og varst að hlaupa á sama tíma en þótti það nú samt svolítið mikið mm-hmm. Er það samt ekki mikilvægt núna eftir á hyggja að þú hafi mentað þig eða hvernig horfir á þetta? Og þetta er svolítið fjölþætt spurning hjá mér og ég byrðist afsökunar á því en þú skilur hvað ég er að vefa saman. Já. Sko, við erum alltaf bara með ákveði hugmyndafræði svolítið hvernig við maður á að gera hlutina. Þú átt að læra þarna, þú átt að helst að kaupa íbúð, þú átt að gera það svona, svolítið mikli kassar. Mér persónlega finnst
að maður þurfi ekkit endilega að læra þetta eða hitt þegar maður er á þessum aldri. Af hverju má maður ekki bara læra það þegar maður er búin að, sko, veist, að hlaupa eða æfa eða whatever. En sko það er bara mín skoðun. Að því núna til þessi sonu minn, þessi dagbyrtu dæði, hérna, spjótkastari minn, hann hérna er til þessi núna að allar er í skóla í Bandaríkjunum og er að leggja áherslu á íþróttinnar og skólinn er svona tilhlýðar. Það er ekki það sem hann langar til að gera. En ég hvet hann alveg bara eindri, hvað skiptir máli þó missir einhver ár í lífinu þínu? Hvað er maður að vinna? Hvað er við að vinna? Til sjötugs. Og veist, þetta er tíminn ef þú allur íþróttamaður, til að vera íþróttamaður. Jú, það er alltaf að taka smá námi eða eitthvað svo leiðis. Eða ekki. Ef, veist, hvað skiptir það máli? Ef þú horfir að heilta myndina, af hverju má maður ekki bara sem að maður er að gera, bara njóta svo gera það vel ef maður langar til. Hins vegar má alveg bæta inn í sem sagt, ef við tala með alveg afreksíþróttamenn sem er frá Olympíuleika svo leis, að það má alveg koma meira með inn í kannski einhverja lífeyrissjóði eitthvað svona, þannig að þau séu ekki að missa það út ef út í það er farið, veist að því að sumir að spá í það, eru kannski að í íþróttinni til 35 ára og þá er náttúrulega fyrst að fyrst að tala íþróttagreinu sem er ekki mikla peninga að því að þú ert í fótboltan með eitthvað því þá þarf þú bara ekkit að fá einhvern lífeyrissjóð frá einhverju ríki vegna að þú ert með svo mikla peninga þeir fá mjög margir mikla peninga þar þannig að þú veist, við þurfum aðeins að skilgreina líka hvaða íþróttamenn við erum að tala um og hvaða íþróttagreina það er svo mismundi mikla peningar í hvaða íþrótt eins og við vitum bara Að því núna alltaf horf ég fyrst og fremst út frá frjálsum en ég veit að þetta er fleiri greinum sund og alls konar greinar sem að hafa ekki mikla peningamilli handana. Nei, þessi íþróttamenn. Þannig að ég veit ekki hef ég gert þetta öðruvísi í dag, það má vel vera. Já, ég held það. Ég hugsa að ég ekkit endilega rokja að staði í skóla vegna þess að hver segir maður þurfa endilega að gera það þá? Egoið. Egoið, nákvæmlega. Og það að maður eigi að gera einhvern veginn svona að því að ykkur er segja að það eigi að vera svona. Þú veist, ég kvitt svona minn alveg bara, þú veist, þú bara læri það sem þú ert læra setna. Hvað, þú veist, njóttu þeim bara að gera þetta núna. Þetta er tíminn. Þetta er einn bestu ár. Þú veist, þannig sé sem íþróttamaður, já, þú ert að byggja upp eitthvað sem á svo, þú ert búið með þetta og gerir bara það sem þú vilt gera. Ég framhaldi að því. Nókala. En ég hef aldrei séð eftir að eigna spatna þessum tíma skilur, ég hef alls ekki segja það. Þetta er verðlaunað í samfélaginu Marta og maður finnur alveg fyrir því að þú veist að bara, ég meina, ég er með því hérna í viðtal og ég hugsa, wow, hún var í háskóla, hún var að hlaupa, hún var að eigna spatn og hún er því líku afrekin sem er búin að ná, það er svona dygð yfir þessum dugnaði. Já, ég er ekki þar sko. En ég hugsa ekki þannig að ég var svona ókslega dugleg. Nei. Bara alls ekki. Ég bara þetta var svolítið svona, þetta var svona bara, já, þetta var erfitt stundum, bara mjög erfitt stundum og þetta var ég svona meira bara, einhvern veginn, já, við skulum bara taka sem dæmi, þegar ég eigna stráki minn, þá voru 3 mánuða fæðingarorlof sjá til. 3 mánuða? Já, þannig að það var annarkvort að ég eignast þenni í ágúst og svo fór ég í skóla, annarkvort var ég 3 mánuði heima í fæðingarorlof og þá þurfti að fara að vinna eða fór ég í skóla og fekk námslán, skilur. Þú veist, 2 slæmi kostir þannig að maður var bara að gera þetta já, svolítið erfist það að vera í já og svo bara gerir maður hlutina brettur bara ermennar að gera það en ég er ekkit að hvetja til að gera þetta alls skilur hvað við algjörlega, nei og það er líka endalaus umræða ég meina, og síðan eru sumir sem segja herðu, það bara, þetta er ekki vinsælt sport, þú valdið bara vitlesa íþrótt og hérna, þú vilt kasta spjóti en þú hefði nú betur sparkaði bolta eða hvað nú er, og síðan eins og bara það ég er búin að fylgjast með hérna, crossfit íþróttinni svona svolítið vaksa á Íslandi síðasta áratugin það byrja sem mjög óvinsæl íþrótt og fólk sem var að iðka þetta enda náttúrulega bara auðvitað en hérna, þá var ég mitt bara, herrðu, akkur vill enginn fjallumynda, hún hérna annýmist var að vinna heimsleikana og það vill enginn segja neitt það var bara út að það var enginn áhugi fyrir því sem allt í núna þá var þetta fólk að fá tekjur í gegnum það að vinna stormót það er að auglýsa á Instagram og samfélagsmiðlum, þannig þetta svona svolítið þróast með en frjálsíþróttinnar, ég meina það er ekki margir spjótkastarar sem að hérna, eru ofsóttir af fjölmiðlum og hérna, viðtölum og sviðsljósið er að fara með þá, þú veist, þetta er svolítið erfið lína til þess að dansa á. Já, sko, ef við horfum bara út frá frjálsum þá er frjálsar með margar íþróttagreinar innan sig og sko, flestallar eru rosalega tæknigreinar
það er svo mikil tækni, þú getur ekki, ég get ekki farið og hugsa mér, já, nú ætla ég að gera spjótkastari. Nei, eða kannski þá olympiska lyftingar. Og að því að æfa svo geðvikt mikið, skilur við. Þú veist, bara að því þú tala crossfit, þá crossfit er meiri svona æfingar já. Sem að, þú veist, flest allir geta gert og svona mm-hmm. alltaf verður bara góður í því. Mm-hmm. Veist, og ótrúlegt hvað sem ég geta orðið góður í því, skilur við. En eins og í frjálsum, þú ert með kringlukast, langstökk, hástökk, þetta er svo óbáslega tækni og þú sérða allir íþróttamennir í frjálsum, þú ferð ekkit hérna spjótkastari og ert svakalega góður í þú veist, tíust. Nei. Eða þú ert ekki, þú veist, þetta er svo mikil tækni, hver og ein grein er svo mikil tækni. Og það er alveg sérhæfing. Það er svo mikil sérhæfing og þú sérð hástökkvar alltaf öðru sér læginu heldur en sleggjukastari. Já. Það er ástæð fyrir því. Það er vegna að það er ákveðin líkansbygging sem hentar betur í hverri grein og svona skilur. Þannig að það er svo erfitt að, þú veist, að segja allir getur farið inn í orðið góður hástökkvarar. Það er bara ákveðið það sem þú ert að hafa. Einmitt. Þannig að þú veist, það, fjöldin er kannski ekkit mikill þannig séð, mm-hmm. en miðað við kannski, veist, þú fer að og gera æfingar. Einmitt. Skilur hvað er fara? Já, algjörlega. Þannig að þú veist, þetta er svona, og það er svolítið ósjaldgæft hvað frjálsar þessar tæknigreinar fá lítið miðað við hina. Mm-hmm. Að því að þú veist, til þess að verða svona ofsalega góður, þarft rosalega mikið. Já, að æfa og sérhæfingu og allt þetta veist, og þú þetta alltaf að hafa þjálfarann yfir þér vegna að þú ert að gera tækni og þú veist að veist. Já, við sem samfélag viljum að sjálfsögðu sjá fólk ná árangri í því sem að tekur sér fyrir hendur og jafnvel bara, þú veist, við getum horta á þetta tengt við bara atvinnugreinar bara, þú veist, herðu, hvort viltu velja þér hérna fjármálageiran eða bara listmálun til þess að eignast peninga í framtíðinni. Já, ég held ég færi nú frekar í fjármálageiran. Já, en það er leiðilegt síðan að maður segi hérna, já, nei, þú veist, þú þarft bara að vera betri listamaður til þess að selja fleiri verk. Já. En ég dýrka samt Erró og ég dýrka Ólaf Elíasson og það sem hann er að gera og þetta er svo ótrúlega flott fyrir landið. Þetta er svona, maður veit ekki alveg sjálfur hvar línan liggur, sko. Já, það er bara svo einhvern veginn samfélag ákveðið, heyrðu, þetta er flottara heldur en hitt og það er svolítið mikið áherslu sem að, æ, þetta er nú bara einhver listamenn, skilur býtu, þetta er þeirra hæfileikar. Akkur þeir verri hæfileikar heldur en þetta? Þú veist. Mm-hmm. Ég meina, hver ákveð það? Akkur ákveð við það? Veist, er ekki bara allt? Hver og einn með sinn frábæra hæfileika sama hvar það liggur? Einmitt. Sumir er alveg ógeðslega góðir í að skúra golf. Mm-hmm. Og frábært. Eða hlaupa hratt. Eða whatever. Og halda mjólkur sérinni í lámarki eða hérna í Excel-skjölum. Eða já, ég meina, þú veist, við erum öll með hæfileika. Og við eigum öll að fá að njóta sín. Þannig finnst mér samfélög eiga, veist, ok, þetta er kannski utópía hjá mér eitthvað, en af hverju ekki? Ég meina, meðum ekki stefna þangað. En líka, með því sem þú gerðir, með því að ná þínum árangri, þá hefur þú örgulega kvatt ansi marga til dáða, eins og þú talar að mikilvægt fyrir þegar að hafa einhverja fyrirmynd, þá fórst þú nú þarna sjálf og hækkaði rána og sýndir hvað hægt er að gera. Vonandi. Það er engin spurning og ég veit að þú ert ekki að fara að segja það sjálf en ég meina eins og núna bara áhrifin sem þú ert að hafa með því að þjálfa og eiga öll þessi met og ég meina það bara þú ferð ekki inn í einhvern hlaupahóp og fólk veit ekki að Marta Ernstóttir bara Íslandsmethafi í maraþoninu og hún hljópa þessum tíma og menn eru bara, er Jesus, veist, ég geti aldrei náð þessu. Já, ég bara er náttúrulega ekki inn í þessu þannig ég ger mér ekkert grein fyrir sérstaklega með, veist, já, ég meina ég skil alveg vel að yngra fólk veit ekkert hver maður er, minnst ekki, ég krefst þess heldur ekki af því að þetta er bara þú veist, bara kynslóðir sem að, þú veist, hverfa og svona eins og það er bara. En metin lifa, Marta, metin lifa. Já, enn sem komið er, svo er á einhver eftir að koma, ég veit það, það gerist. Það er nú bara eðlileg þróun. Það er bara eðlileg þróun. Nákvæmlega, ekki vildir þú bara setja þetta á allir myndi hætta að hlaupa? Nei, guð, og það væri alltaf ógislega gaman að einhver sem ég er að þjálfa myndi hérna taka það. Já, nákvæmlega, við óskum eftir því að einhver fara að slá þessi mynd. Já, við segjum engin nöfn og enga pressu en hérna, við veitum að það er einhver sem geta þetta. Algjörlega. Þetta er eins og Einar Vil sem er hérna, náttúrulega eitt stórkostlegasti íþróttamaður sem að við Íslendingar höfum átt. Hanna, þú veist hver hann er það ekki? Jó, spjótkastari? Já, en það er bara svona, bara heyrt nafnið, sko. Já, hann náttúrulega var sko svakalur íþróttamaður, sko svakalur íþróttamaður. Og hann er þjálfur hans Dagbjörns míns. Og hann segist vera hans markmið, hann er að þjálfa núna Dagbjart og svo einn annan strák sem heitir Sindri og þeir eru báðir að núti, mjög góði vinir og eru að hveti hvað annan, svona jákvæði heilbrið samkeppni þeirra á milli, sko. Og hann segir bara, eina segir, ég ætla bara að þjálfa þessa stráka til að taka metið mitt. Ekki standi í vegi fyrir þeim. Nei.
Þannig að ég er tilbúin. Þú er tilbúin. Marta Ernstóttir, æðislegt að tala við þig. Takk kærlega fyrir að koma í viðtal og ég bara gangið vel með þjálfunina og hlaupin. Takk fyrir það. Sömuleiðis, gangið þér vel.